Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын сарсыарда 7 чааска уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэри ыытааччылара Джус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сырынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу күҥҥү тэһиилээх буоллун диэн тураммыт биһиги биэрибитин саҕалыыбыт. Эрэл санаа эрчими, күүстээх санаа эһиэхэ бу күн күүһү эрэ аҕаллын, барыта сатаннын диэн тураммыт эһиэхэ алгыспытын ыытабыт. Бу нэдиэлэттэн биһиги дьэ сарсыарда 7 чаастан тахсар буолабыт, 7-ттэн эһигинниин 9 чааска диэри бииргэ буолуохпут. Ону тэҥэттэн бүгүн тохсунньу 24 күнүгэр саха биллиилээх бэйиэтэ, прозаига Эрилик Эристиин Семен Степанович Яковлев бүгүн төрөөбүт күнэ. Ону тэҥэ төрөөбүт күннээхтэр эмиэ бүгүн элбэх буолуохтааххыт. Ис сүрэхпититтэн бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Халлааммыт хайдах эрэ биллэ олох Дьокуускай куораппытыгар сылыйан эрэр. Оннук. Бэҕэһээ холобура элбэх киһи саас салгына кэлэн эрэр диэн элбэхтэ хатыы хаампыт булуктаахтар. Оннуттан холобура телефоммут даҕаны күнэ-дьыла көрдөрөрүнэн кыратык хылыйан эрэр диэн сөп. Бэҕэһээ күнүс холобур Дьокуускай куоракка 25-27 градус тымныы этэ сөп. Онуоха буоллаҕына тохсунньу ый наһаа уһун диэн этэллэр дьим. Холобур тохсунньу ый хаҥа дьылбыт бүппүтэр буолбута ыраатта кынан баран бүгүн хаҥа 24 чыһыла. Онтон тохсунньу ый түмүктэниэ уонуттан олунньу ыйтан дьаһандал хааспыт сибикилэрэ биллэн барыахтар. Ото халлаан туруга хайдаҕай улуустарынан ону билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31, күнүһүн 29 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 39, 37, соҕуруу улуустарга 25, 18. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 28, күнүһүн 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, күнүһүн 28. Арҕаа улуустарга 29 градус тымныы, күнүһүн 17 градус. Халыма Нигир улуустарга 4 36, Дьааҥыга 36, сарсыардалта чааска күнүһүн 34 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга 28 градус тымныы, күнүһүн 23 градуска диэри тымныйыаҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыа, сөкүүндэҕэ 1-3 метргэ диэри түргэннээх, тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 24, 26 градус тымныы. Бүгүн сарсыарда ити курдук Дьокуускай куораппытыгар баара-суоҕа 25 эрэ градус тымныы. Оттон маннык халлаан сылыйар кэмигэр киһи бэйэтин харыстаныахтаах диэн этэллэр. Ото бары билэрбит курдук ыарыыбыт күн-түүн ахсын элбээтэр элбээн иһэр. Онон баһаалыста бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, элбэх дьон тоҕуоруһар сирдэригэр сылдьымаҥ. Онон бүгүн биллэрии курдук этэбит, туох баар бу атыылыыр маҕаһыыннарда, атыы-эргиэн кииннэрэ бүгүн уонна сарсын дьэ сууйаналлар, хоттуналлар, дезинфекцияҕа бараллар диэн эһиэхэ оттон биллэрии курдук иһитиннэрэ. Онон бүгүн сарсыардаттан эһиги арайбааҕар ханна эрэ маҕаһыыҥҥа ыксаан тиэтэйэн бардаххытына сабыллыылаах туруохтарын сөп буолар. Себоту салгыы маныаха сонуннарбыт эһиэхэ тугу кэпсииллэрий? Ону көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Өлүөнэ сүнньүтээҕи уу салалтатын научнай-техническэй сүбэтэ сааскы халааҥҥа эрдэттэн бэлэмнэнии, үлэни-хамнаһы тэрийии тула мунньаҕы ыытта. Манна экология министиэристибэтин тустаах департаменын үлэһиттэрэ, быыһыыр сулууспа уонна атын биэдэмистибэ исписэлиистэрэ кытыннылар. Көрсүһүүгэ Өлүөнэ, Алдан, Амма, Токко, Халыма өрүстэргэ хараардыы, мууһу эрбээһин үлэтин торумнаатылар уонна да атын боппуруоһу көрдүлэр. Саас ыытыллар мууһу чарааһын кыччатар үлэлэри көрөбүт. Ол курдук бу үлэлэр үбүлээһиннэрэ федеральный бюджеттан кэлэр. Быйылгы үбүлээһин где-то 37 миллион буолар. Билигин схемалары биһиги тэрилтэлэрбит защищайдыыллар диэххэ сөп. Онно ол кэнниттэн бу схемалары буллаҕына үлэҕэ киллэрэн бу конкурсный процедуралары ыытан бараннарыттан хаас бу икки ыйынан уже үлэ күүскэ барыахтаах диэн бэлэмнэнэһэн үлэтэ. Аляска, Сибиир, Албан аат уонна Эр санаа трассата диэн ааттаммыт төгүрүк остуол Саха сиригэр ыытыллар. Онлайн көрүҥүнэн буолар тэрээһиҥҥэ Аляска, Чукотка, Магадан уонна Красноярскай кыраай түмэллэрин, институттарын үлэһиттэрэ кытталлар. Итини тэҥэ былаас бэрэстэбиитэллэрэ санааларын үллэстэллэр. Тэрийээччилэр Фэрбенкс, Дьокуускай, Красноярскай хайысханан субуллар аатырбыт салгын трассатын историятын, суолун-ииһин үйэтитэр туһуттан араас тэрээһини тиһигин быспакка ыыталлар. Үп министиэристибэтигэр быйылгы олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан ыытыллар сүүмэрдээһиҥҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторуттан 22 сайаапка киирдэ. Олор истэригэр 4 олохтоох салайыныы итиини аһардар турбаларынан хааччыллыы торумун оҥорбут. Оттон ааспыт сайын ойуур баһаардарыгар кэккэ кыһалҕалары көрсүбүт үс нэһилиэк МТЗ 82 диэн тыраахтары ылыыга сайаапкатын түһэрбит. Маны сэргэ нэһилиэк дьаһалталара суолу оҥорууга, уу ааһар ситимин тардыыга уонна да атын үлэ бырайыагын бэлэмнээтилэр. 2021 сыллаахха Дьокуускай куорат уонна сэттэ муниципальнай улуустар, ол быыһыгар биһиги Хаҥалас улууспут олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа инклюзивность үрдэтин үрдэтии пилотнай бырайыагар кыттыбыппыт. Муниципальнай районтан икки бырайыак киирбитэ. Сардаана оҕо кыһатын оҕону сайыннарар Күнчээн киинин эбии анал тэриллэрин хааччыйыы уонна Покровскай үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар инклюзивнай үөрэхтээһини сайыннарарга аналлаах тэриллии ыллыы. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тас сибээскэ уонна республика норуоттарын дьыалаларыгар министиэристибэ төрүттэммитэ 30 сылыгар аналлаах уонна Саха АССР 100 сылынан историяны кэрэһэлиир быыстапканы арыйдылар. Манна министиэристибэ үлэтин сырдатар ыстатыйалар, кинигэлэр, хаартыскалар киэҥ көрүүгэ турдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, судаарыстыбаннай уорган 1992 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр өрөспүүбүлүкэ бастакы президенэ Михаил Николаев дьаһалынан тэриллибитэ. Күн бүгүн министиэристибэ экономика, культура, наука эйгэлэринэн үгүс дойдуну кытта бииргэ үлэлэһэр. Бу чаастааҕы иһитиннэрии итинник, этэҥҥэ буолуҥ. Биһиги бириэдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуннары эһиги хас күн ахсын саҥа күн биэригэ көрүн, уонна nvkonline.ru сайтка эһиги ааҕыаххытын, онно көрүөххүтүн сөп. Киһи дьиэҕэ олордоҕуна били ыта, олорор, аһыыр, хатыр үгүс хамсаныылары оҥорбох курдук буолар дии. Итини то саҥа сылга үгүс биһиги көрөөччүлэрбит, үгүс дьон бэйэлэригэр былаана туох эрэ сылын биллэрэллэр. Эн Холобур, Саха сиригэр ийэ сыла диэн. Онтон мин холобура бу доҕотторум, ону тоҕусунан Инстаграмҥа ең көрдөхпүнэ, үгүс дьон спорт сылын биллэрэллэр эбит бэйэлэригэр уонна доруобуйа сылын. Бэйэлэригэр бэйэлэрэ диэ. Бэйэлэригэр бэйэлэрэ, ону холобура спорт сыла мээнэ бу эттилэр даҕаны буолбатах, холобура кинилэр бу сылга элбэхтэ спордунан дьарыктаныахтаахтар, баҕалаах залларга эрчиллэллэр, эбии бассейҥҥа сылдьаллар, элбэхтэ хатыы сылдьаллар диэбит курдук сөп. Ол аата доруобуйаларын күүскэ көрүнэр буоллахтара дии. Онуоха оттон билигин өскөтүнэн бириэмэлээх буоллаххына, күөх экраҥҥын иннигэр таах көрө олорор буоллаххына, эбэтэр кыралаан тугу эрэ гына сылдьар баһаалыста бэйэҕэр аҕыйах бириэмэтэ анаа уонна тэбис тэҥҥэ биһигини кытары эрчилин. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, бүгүн буоллаҕына эһиэхэҕэ упражнение на стопы көрдөрүөҕүм. Бастакы упражнениебыт буоллаҕына атахпыт на уровне плеч буолар, көнөтүк уурабыт уонна үөһээ көтөҕөбүт. Улахан тарбахпытын уонна пяткабытын сиртэн араарбакка эрэ үөһээ таһаарабыт. Чэрэ хаҕалаатыбыт. Бу упражнение улаана плоскостопиялаах ин дьоҥҥо олус туһалаах буолар. Улахан тарбахпытын араара хатаабаппыт сиртэн. Энник уончата хатылыыбыт. Ыарахатар булахатына тутуһан оҥороххутун сөп. Иккис упражнениебыт буоллаҕына эмиэ атахпытын чугас соҕус суурабыт уонна тиҥилэхпитин үөһээ көтөҕөбүт. Үөһээ көтөҕөбүт, тиҥилэхпитин туора хайыбыт уонна түһэрэбит. Уонна төттөрү миэстэтигэр аҕалабыт. Чара хаҕалаатыбыт. Түһэрэбит, төттөрү аҕалабыт. Таһарабыт, туора илдьэбит, түһэрэбит, уонна миэстэтигэр аҕалабыт. Бу упражнение ыллаҕына стопар үлэлээбэт. Икроножный быччыҥҥыт эмиэ холбонор үлэҕэ. Эмиэ уончата хатылыаххытын сөп. Ити курдук уончата оҥоробут. Үһүс упражнениебыт буоллаҕына атахпытын арыт чугас уурабыт. Уонна тиҥилэхпитин уонна атахпыт иннин хардары таара көтөҕөбүт уонна туора хаамабыт. Көтөхтүбүт, туора хаамабыт хардары таара. Уонна төттөрү бардыбыт. Бу упражнение улаана тобук аннынааҕы быччыҥыт барыта холбонор эмиэ. Болҕомтоҕут иһин махтал күндү доҕоттор, бу упражнениелары булана күн аайы да оҥоруоххутун сөп. Киэһэ да буоллун, сарсыарда да буоллун, эккитиэр хаҥыттар олус туһалаах упражнениелар. Махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөхпүт чахчы наһаа туһалаах. Биһи манна тураммыт эрэ бэйбит бэйбитигэр эмиэ үтүктэ турдубут. Оттон бары билэргит курдук Дьулус өр кэм эпииргэ тахха сылдьыбатаҕа бүгүн үлэтигин бастакы күнэ буолар, онон эйигин эҕэрдэлиибин. Махтал. Наһаа үчүгэй сынньаммыт көрүҥнээххин. Махтал, да. Аха. Ону бу кэсэтэ тураммыт эти сонуннар кэмнэригэр кэсэтэбит экини этэр. Наһаа үчүгэй эбит маннык кыһыҥҥы кэмҥэ тохсунньу ыйга уоппускалар диир. Сэп онуоха то биһи көрөөччүлэрбит эһигиттэн ыйытыылаахпыт WhatsApp-ка суруйаарыҥ. Өскөтүн эһиэхэ талларар эбиттэрэ буоллар эһиги ханнык ыйга сынньалаҥҥытын уоппусканы ылыы этигитий баһаалыста бу көстөр экраҥҥа нүөмэргэ Уонна ылааччыгытый диэн ыйытыахха. Уонна ылааччыгытый. Оттон учууталлар игин талбаттар бу бара хайын бараллар. Хайын бараллар, онто үксүгэр талларар буллахтарына эһиги кытаатаҥҥыт биһиэхэ суруйун. Уонна холбура былырын холбура маайга барбытым ыам ыйыгар, онтон эһиил баччаҕа былаанныыбын диэн суруйуҥ. Билин кылгас сахтыбыл кэнтэ биэрбитин салгыахпыт, биһин те биргэ буолун. Аха. Өссө даҕаны мүнтэ бар диэн биһиэхэ эттилэр, онон онтон WhatsApp-кыт нүөмэригэр барытын суруйаҥҥыт ыыта турарын холобур эйиэхэ тоҕо тохсунньуй үчүгэй дии санаатыгын? Аты билбэтим эки холбура киһи кыһын наһаа элбэх үлэлээтэҕинэ биле сайыны кэтэһэр булларта сайын холбура хайын биһи сахабыт сирэ наһаа үчүгэй дии холбура ти сайын триптен биэриилээхпит дии ханна баран дебют ылбыккыт өссө онон эһигини эҕэрдэлиибин махтал аха наһаа үчүгэй бұны ити сайын трип диэн биэрии тугуй диэ ханна биһиги сахабыт сиригэр хынньаныахха хөбүн диэн эһиэхэ көрдөрөбүт бартын сиһилии уоннатын историята эмиэ үрдээх баай ону эмиэ кэпсиибит уонна көрдөрөбүт сөп онон булааны холбура хайаан даҕаны муораҕа эрэ барыахтаахпыт диэн буолбатах биһиги бу холбура хахабыт сирэ сайынын наһаа үчүгэй баһаалыста хаха иһэринэн хаһан баҕар ханна баҕар күүлэйдиэххитин сөп наһаа үчүгэй бытта уонна төһө сууммаҕа бараргытын иэн биһи бартын ыйан кэрдэн биэрэбит онно холбура Все байтык, уурнаҥҥыт барыахтын сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Махтанабыт биһигини кытта салгыы бииргэ бу саҥа күнүм көрсөргүтүгэр өстөгүл үтүө сырынан күнү көрөччүлэрбит. Саҥа нэдиэлэ хааланнаҕына киһи хадара күүс уох ыларга дылы буолар нэдиэлэтин хас биирдии күнүн былаанныыр. Онуоха гороскоп бүгүҥҥү күҥҥэ тугу этэрий? Хой. Чугас дьоҥҥун кытта сибээһи быһыма, уустук кэмҥэ кинилэри кытта сүбэлэһиэҥ. Аймах билэ дьонуҥ эн көмөҕөр эмиэ наадыйар. Оҕус. Олоххор эрэллээхтик хардыылаан иһэҕин. Доҕотторгуттан эн көмөҕөр наадыйар киһи көстүөҕэ, кинини төбөҕөр ытыннарбакка, кэккэ сүбэлэри биэр. Игирэлэр. Үп-харчы өттүгэр ыктарыаххын сөп, онон ороскуоккун ааҕынарын ордук. Барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, тугу оҥороргуттан дуоһуйууну ыла сатаа. Араак, бүгүн эйиигин тутатына өйдүүр, тапсар эрэ дьоҥҥун кытта алтыс, докумуоҥҥа болҕомтолоох буол. Өйдөөбөт боппуруостаргын үчүгэйдик үөрэт, анал идэлээх дьонтон хос-хос ыйытартан кыбыстыма. Хахай, үлэни сынньалаҥҥа бартын эрдэттэн былаанныырын ордук, бэйэҕэр табыгастааҕын була сатаа. Кыыс, дьоҥҥо көмөлөһөртөн олус астыныаҥ, онон аймахтаргын, доҕотторгун кытта билис, сибээстэс. Кыра да көмөн кэнники үтүөнэн эргиллиэҕэ. Ыйааһын. Үчүгэйэ суох сонуну истэн санаан түһүөн сөп. Ол эрээри онно эн төбөҕүн сынньыбатын ордук. Араас дьайыыга киирэн биэримэ, барытыгар ортотун тута сырыт. Скорпион. Сыалгын-соруккун ситиһэргэ кытаанах санаалаах буол. Тиэтэйимэ, барытын өйдөөн дьаһан. Саамай сүрүнэ, туохтан да саллыбакка оҥорон ис. Охчут. Дьону кытта уопсай тылы буларын ордук. Кэпсэтиигэ үлэ-хамнас эрэ туһунан буолбакка, тугу билбиккин-көрбүккүн эмиэ сырдат. Чубуку. Уһуну киэни санаабакка күннээҕи түбүгү баһаар. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар да холку буол. Күрүлгэн. Бэйэн тула ыраас эйгэни олохтоо. Ол бөхтөн-сыыстан эрэ ыраастаныы буолбатах, куһаҕан санааттан, тылтан-өстөн ыраастаныы, босхолонуу эмиэ буолар. Балыктар. Төһө да нэдиэлэ саҥа саҕаланнар, бу күнү бэйэҕэр анаа. Кылгас да кэмҥэ сөбүлүүргүнэн дьарыктан, кинигэтэ аах, күлүүлээх киинэни сөбүлүүр биэриигин көр. Сулустар сүбэлэрин ылынаҥҥыт эһиги бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Билигин салгыы тэттик сонуннарга болҕойуохха. Өймөкөөҥҥө аан дойду саамай тымныы марафона түмүктэннэ. Тымныы полюһа марафону быйыл Чурапчы сүүрүүгэ Василий Лукин кыайда. Кини 42 километр 200 метрэни 3 чаас 22 мүнүүтэ сүүрэн кэллэ. Өйдөтөбүт оттон билигин Өймөкөөҥҥө олус диэн тымныы биэһэнтэн тахха градус. Бу сүүрэр күннэригэр биэһэн үс градус тымныы этэ. Онон биһиги эҕэрдэлиибит. Онтон халгыы барабыт ин дьикти оҕус сөп. Германияҕа бу Ситтау диэн куоракка бүтүн уулуссаны уорбуттар. Ой-ой-ой. Уулуссаны уорбуттарын бу вокзал үлэһиттэрэ көрөннөр полицияҕа тыллаабыттар. Уоруйахтар түүн бу брусчатканы барытын улахан массыынаҕа тиийэн илдьэ барбыттар. Билигин бу суол көрөргүт курдук бу кумаҕара хаалан хаалбыт. Ол курдук барыта 60 тонна брусчатканы 300-тэн тахса квадратный метр иэннээх сиртэн уорбуттар. Куорат хоромньута 30 тыһыынча евро. Ол аты биһиги харчыбытынан икки аҥаар мөлүйүөн солкуобайыттан үөһэ сөп сыаналанар. Буруйдааҕы билигин даҕаны тута иликтэр. Салгыы эһиэхэ тэттик сонуннарбытын ыытабыт. Британияҕа быыһааччылар ыты дрону туһанан быыһаатылар. Ол эбэтэр хайдах Милли диэн ыт кутталлаах киһи кыайан киирбэт сиригэр бадарааҥҥа хаайтарбыт. Маныаха быыһааччылар дроҥҥа сосисканы баайбыттар уонна ыкка чугаһаттахтарына ыт сосисканы батыһан быыһаммыт. Бу отон видеоҕа көрөҕүт ол батыллан хаалбыт ыт сөп оны те үчүгэй байтык таҕыста диye. Оны дьонтон куттанар буолан эмиэ холбура дьон чугаһаатаҕына киирээри гыннаҕына эмиэ төптөрү куотар эбит. Онон быыһааччыларга махтал диэн этиэххэ наада буолар. Салгыы барабыт. Демми Скиппер диэн блогер бу 2000 сыллаахха баттах заколкатын дьиэҕэ тастаспыт. Эп, Деми сурутааччыларгар бу туох эрэ уратыны оҥоруохпун баҕарабын диэн бэйэтэ видео таһаарар уонна заколканы дьиэҕэ тастаһар хас биирдии түгэнин социальнай ситимҥэ таһааран испит. Кини бастаан бу холбура кроссовканы айфоҥҥа, айфону массыынаҕа диэбит курдук ити курдук атастаспыт. Ону үгүс киһи бу блогер маннык видео таһаарбытын араастаан саҥарбыттар. Баахыйбакка кыыс билигин номнуо баҕалаах дьиэтигэр киирбитин туһунан суруйар, уопсайа сүрбэ аҕыста атыстаспыт. Аны заколкабы былааны биһиэнэ бэт боростуой оҕосонтон бу билигин биһи көрөбүт, кинэ баҕалаах дьиэтигэр киирэн эрэр. Уонна холбура наһаа элбэх харчыны бараабатах, харчытын былааны били манык тиэрдэн биэриитигэр эрэ холбура бараабыт диэн этэллэр. Уонна араас дойдуттан барытыттан киниэхэ суруйбуттар, маны манна атыстаһыахха диэн. Наһаа үчүгэй диэн. Кроссовканы айфоҥҥа айфону массыынаҕа атастаһаллар. Ким оннук атастаһарый баалыста биллин эрэ диэн да оонньоото эбит. Чэһитигирдик хассардыттан тэттик хонуннарбыт, ото күндү көрөөччүлэрбит хассар да билигин үгүс дьон-сэргэ аргыый наллаан чэйдии олорор буолуохтаахтар. Онуохоттон киһиги били тугу астаныан хөбүй диэн дии биһиэхэ манна амтан биэриибитигэр жульеннаах бутерброду дьэ хайдах оҥороллор эбитий, ону көрүөххэ. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ биһи куурусалаах тэллэйдээх жульен бутерброд астаан көрдөрүөхпүт. Онно биһиэхэ наада тэллэй, куурусса, луук, ынах арыыта, сыыр, үүт уонна батон. Билигин биһи уоллаана батону быһан бэлэмниэхпит. Хамнаҕаһын ылыахпытын наада. Тоҕо диэтэргин бу жульеммытын манна угуохпут. Онтон бу хлебпыт бэлэм буолла. Билигин тэллэйбитин кууруссабытын кытта жульен оҥоруохпут. Тэллэйбитин кыратык кырбастыахпыт. Киһи кимиэхэ любой тэллэй баар дьиэҕэ киһи кыһын күһүн тыаҕа сылдьар буһаран тоҥорбут тэллэйдэр кимиэхэ баҕар баар. Оттон буолла бу кыратык арыы ууллара ууруохпут. Ынах арыытын уулларабыт олох. Ынах грамма 100 грамм, бутелле эмиэ 100 грамм, куурусса эмиэ 100 грамм. Барыта сүүстүү. Арыыбыт уулунна. Бу лук кыраты кубигынан кырбыыбыт. Кыратык манны хааралатабыт. Тэллэйбитин эмиэ манна бараҕабыт. Барыта бииргэ хаараланар. Хаамай бүтэһигэр кууруссабытын барҕабыт. Тоҕо диэтэрин кууруссабыт буоллаана биһиэнэ бэлэм буспут. Маны кырбаамыахха дөһөп, сааһынан алдьатыахха эмиэ сөп. Кыратык бурдуктуубут. Бу бурдукка кыратык арыыта суох буоларын курдук көрөбүт. Өссө наада буолла эмиэ кыратык эбэн биэрэбит. Билигин дьэ үүт кутабыт кыра-кыралаан хойуутун көрө-көрөбүт. Бу көрөргүт курдук кыралаан үүт куттахпыт аайы жульеммут хойдон иһэр. Наһаа хойуу гыммаппыт, наһаа баҕас гыммаппыт. Оҕолоргун билигин өссө бутерброд батон үрдэ ууран бараммыт духовкаҕа угуохпут. Бэлэм буолла. Билигин мантыкайбытын батуоммутугар кутуохпут. Иппитии сып-сылаас, хойуу халамат хааһы курдук буолар. Үрдүнэн онтон бу сыырынан кутабыт. Сыыр бэлэм эрдэ теркаламмыт. Билин духовкаҕа уохпут 180 градуска 10 мүнүүтэҕэ. Онтойбут иппитии сып-сылаас бутерброд буолан тахсыаҕа. Бу курдук бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Минньигэстик аһаан, уонна эһиги аскыт иҥэмтиэлээх буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Хас күн ахсын биһигини кытта ити курдук үөрэнин саҥаттан саҥаҕа, кэрэттэн кэрэҕэ. Оннук биһиэхэттэн олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Сарсыарда һэттэҕэ холбообутум дьэ бу тураллар эбит Гейлаах Дьулус үчүгэйин, сарсыарда һэттэттэн холбоммуккут диэн. Чахчыттан бу нэдиэлэттэн биһиэхэ ааспыт биһиги кэмнэргэ биһи аҕыстан тахха сылдьыбыт буоллахпытына билигин эфиргэ һэттэттэн тоҕуска диэри эһигинниин бииргэ буолабыт. Ото били опусканы сынньалаҥы ханнык кэмҥэ ылар ордугуй эһиэхэ таллараллара буоллар ханнык ыйыталыа этигитий диэҥҥэ биһи көрөөччүлэрбит манна олус элбэх илдьиттэри ыыталлар. Саҥа күнүнэн мин балаҕан ыйыгар уоппускабын ылабын, сайын манна сылааһа үчүгэйи чэпчэкитик тулуйабын, онтон сайыммын уһата соҕуруу муораҕа барабын уонна минеральные воды кыыспар уу иһэн кэлэбин диэн биһиэхэ манна көрөөччү ыытар. Ото үксүн былааны күһүн диэбиттэр эбитти. Холобур, эр дьон үксүн билэ холобура булт ал кэмигэр күһүн барарбыт ордук диэн этэллэр. Онтон эһиги ханнык ый ордук табыгастаах тиһаныгыт уоппуска кэмин холобура Үгүстэр манна күһүн дииллэр эбит. Киһи сир астыыр, отоннуур, дьэдьэнниир диэн суруйаллар. Онтон быйыл Сахабыт сиригэр этэргэ улахан бэлиэ сыл диэн этиэххэ наада буолар. Сахабыт сирэ төрүттэммитэ 100 сыла. Бу дойдубут үйэ тухары сайдыытын эһиэхэ анаан анал рубрикаҕа сырдатабыт. Саха сирэ сиртэн хостонор баайдааҕынан дойдуга биир сэдэх регион быһыытынан биллэр. 1823 сир байдаах сир баары биллэр. Бэһин аҕыс араас көрүҥү хостууллар. Алмаас 82%, сурьма 82%, уран 61% саппаастаахтар. Ону таһынан республикаҕа 47% таас чох, 35% айылҕа гааһа уонна нефть саппааһа баары биллэр. Ону таһынан 16 тыһыынча сир байдаах сир ситэ үөрэтиллэ илик. Өлүөнэ эбэ кытылыгар Олоохуну уонна Витим икки ардыгар 200 сыл анараа өттүгэр кыһыл көмүһү булбуттара. Ити сиргэ бултаан-алтаан олорбут сахалар таба иититинэн дьарыктанар тоҥустар уутуйан олохсуйбут сирдэрэ. Былыр-былыргаттан Иркутскай уобаласка түүлээҕи эргинэр эбиттэр. Автономияны ылынаат 2 сыл буолан баран 1924 сыллаахха Як золото диэн бырабыыталыстыба таһымыгар көмүһү хостуур промышленность сайдан барар. Кылгас кэм иһигэр сиртэн хостонор баай сайдыы суолугар үктэнэн барбыта. Үлэ миэстэтэ тахсан, көмүһэ эргинэн республикаҕа экономика эйгэтигэр биллэр хамсааһын тахсыбыта. Онтон Саха сиригэр уопсайан көмүһү хостоон 200 сикаһыл аннарааттыта хаҕаламмыта. Бастакы туота Өлүөхүмэ Битиим диэкинэн Бодойбонон хостоммута. Ити революция буолуон иннинэ. Үгүс саха дьоно онно үлэлээбиттэр эбиттэр. Бу холобур центральный улуустан интэн ити саха дьоно онно атыыһыттар бэйэлэрин эттэрин, арыыларын үгүс саха дьоно онно мас кэрдээччинэн үлэлээн хаччылаһа сылдьыбыттар эбиттэр. Онтон дьэ Сэбиэскэй былаас буолтун кэннэ ити 1923 сыллаахха Алдаҥҥа незаметный диэн Урусейга улахан көмүс саппааҕа көстөр. Уонна Саха Республикатын оччолорго саҥа автономия ыла сылдьар буоллахпыт дии. Онно бырабыыталыстыбата Як золото диэн трест тэрийэр көмүһү хостуур. Онно ити незаметный диэҥҥэ онтон кэнники ити незаметный уларыйан Алдан куората тутуллан онно хостунан турар. Үгүс холкуостаахтар онно бордук бу сэрии кэмигэр иҥнэр Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут айхаллыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ бэнидиэнник саҥа нэдиэлэ. Онон бу нэдиэлэ эһиэхэ үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕарабыт. Оннук ото санатабыт бүгүн номнуо тохсунньу сүрбэ төрдүс күнүгэр биһиги үктэнэн турабыт бүгүҥҥү күҥҥүт барыта хадра саас сааһынан сааһыланан барыта табыллан иһэригэр баҕарабыт. Салгыы баран иһэрэй Полопу Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо Сергей Степанов уонна Данил Александров биэнсийэҕэ тахсыахтарыттан уонтан тахса сыл муус ылыытынан дьарыгыраллар. Дьиэ кэргэн бюджетыгар эбии дохуот аахсаллар. Биир күннээх үлэлэригэр биһиги корреспонденнарбыт сылдьыстылар. Сарсыардаҕы саҥар чаастан Бэрдигэстээх эбэтигэр Дружба эрбии мотуорун тыаһа ньиргийэн барар. Түөрт киһилээх биригээдэ хас биирдиилэрэ чопчу анаммыт үлэни оҥороллор. Чаһы курдук үлэлиир биригээдэҕэ биир сезоҥҥа 500 тиийэ сакаас киирэр эбит. Инники арыт сылларга бу көрдөрүүлэрэ 800 тиийэ сылдьыбыттаах. Главное бу үлэлиир тэрил үчүгэй буолуон наада, массыына үчүгэй буолуон наада. Ол хуоппаттан дьахай тутулуктаах уонна бу элбиир малларбыт дружбалар игин үчүгэй буолуохтарын наада. Хуманнык үс-түөрт дружбаны илдьэ сылдьабыт кыһын устата. Биир арданна даҕаны сүүрэн тиийэн дьиэбититтэн атын дружбаны аҕалан ол хакааспытын эмиэ элбээн киирэн барабыт. Сергей Прокопьевич это бу уонта тахха сыл үлэлээн баран билигин аныгы стилигин улаханнык сэҥээрбэт эбит. Урукку бу сэбиэскэй саҕанааҕы дружбатын ордорор эбит. Тоҕо диэтэргин биһи тыйыс тымныыбытыгар биэһэн да кыраадыска тымныыга бу дружбатын сонунан сабан баран төһө баҕар өр турбутун кэннэ хобуоттаан баран халгы мууһун эрбээбитинэн барар эбит. Сергей Прокопьевич бу кэмҥэ мууһун бэлэмнээбит техникатын рафинад саахар диэн сэһэргиир. Көмөлөһөөччүтэ Ньургун үөрүйэх хамсаныыларынан таан мууһун туора быраҕаттыыр. Бу кэмҥэ массыыналара кэлэн, уочараттаах заказтарын тиэнэллэр. Ате бу ортотунан сүүрбэтэ тахха киилэ буолар бу. Хороҕо. Сүүрбэ, 25 иин буолара бу. Ата биһи мин хыдьыппыт ыраатта онон били жарык курдук дьаҥын хадара оннук хыдьыахтаах курдук ханан аһадьаант. Доруобуйа. Үчүгэй буоллатта доруобуйа. Сибиэһэй алгын буоллат. Тыа сиригэр олорор дьоҥҥо муус уутунан хааччыллыы тыын суолталаах. Онон доҕордуулар ытык сынньалаҥҥа олорор Сергей Степанов уонна Данил Александров эбии дохуот киллэрэллэрин аахпатахха, Бэрдьигэстээххэ олус туһалаах дьарыктаахтарынан биллэллэр. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Бэрдьигэстээх, Горнай. Салгыы күнү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Өлүөнэтээҕи уу салалтатын научнай-техническэй сүбэтэ сааскы халааҥҥа эрдэттэн бэлэмнэнии, үлэни-хамнаһы тэрийии тула мунньаҕы ыытта. Манна экология министиэрсибэтин тустаах департаменын үлэһиттэрэ, быыһыыр сулууспа уонна атын биэдэмистибэ исписэлиистэрэ кытыннылар. Көрсүһүүгэ Өлүөнэ, Алдан, Амма, Токко, Халыма өрүстэргэ хараардыы, мууһу эрбээһин үлэтин торумнаатылар уонна да атын боппуруоһу көрдүлэр. Саас ыытыллар мууһу чарааһын кыччатар үлэлэри көрөбүт. Ол курдук бу үлэлэр үбүлээһиннэрэ федеральный бюджеттан кэлэр. Быйылгы үбүлээһин где-то 37 миллион буолар. Билигин схемалары биһиги тэрилтэлэрбит защищайдыыллар диэххэ сөп. Онно ол кэнниттэн бу схемалары буллаҕына үлэҕэ киллэрэн бу конкурсный процедуралары ыытан бараннартан хаас бу икки ыйынан уже үлэ күүскэ барыахтаах диэн бэлэмнэнэһэн үлэтэ. 13 социальнай хабааннаах тутуу, ол иһигэр түөрт оскуола, үс уһуйаан, Уус Алдаҥҥа Эдьигээҥҥэ оскуола саад, оттон Сунтаарга бассейннаах улахан спортивнай комплекс. Бу барыта быйыл тыа сирин кэлим сайыннарыы федеральнай тосхолунан оҥоһуллуоҕа. Маны тэҥэ сорох сиргэ уулуссалар уоттарын-күөстэрин саҥардыахтара, гаас турбатын тардыахтара. Ону таһынан кадры бэлэмнээһин уонна тыа сирин үлэһиттэрин социальнай өттүнэн өйөбүл эмиэ киирдэ. Былааннаммыт үлэни толорууга Саха сиригэр федеральнай хааһынаттан 1 миллиард 300 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүлүннэ. Эбии республика хааһынатыттан 27 мөлүйүөн тыырылынна. Кадрдары билимнээһиҥҥэ оҕолор платный үөрэххэ үөрэнэр буолахтан ол возмещениета хаччы федеральный бюджет эмиэ көрүлүннэ диэх канат. Даже оҕолор производственной практикаҕа улуустарга, нэһилиэктэргэ тиийэн үлэлиир буоллар практикаларын барар буолахтан онтуйан кытта биһи возмещениетын көрөбүт. Ону итиннэ болҕомтону ууруохха наада дии саныыбын. Онон уларыйыылартан нэһилиэнньэ интэриэһиргиирэ буолуо бу социальные выплаты диэн тыа иһигэр олорор дьоҥҥо, специалистэргэ уларыйыылар кыратык киирдилэр. Ол курдук оройуоннар туруорсаллара элбэх этэ бу ветеринар үлэһиттэрбит туохха даҕаны ханнык да программаҕа киирбэттэр диэн. Ити дьэ быйылгыттан эмиэ үлэҕэ киирдэ диэххэ наада. Онон биһиги билигин балаһыанньаларбытын постановление правительства уже уларытан эрэбит. Бэрдьигэстээххэ тир комплексын үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бу күннэргэ бары күүһү биэһэн миэстэлээх интернат тутуутугар уураллар. Уота, уута, ититиитэ киирэн билигин кырааскалыыллар, тупсарар үлэни ыыталлар. Интернат үс этээстээх, балтараа тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх. Бастакы этээһигэр хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах хостор, остолобуой уонна онно сыһыарыллыбыт сыахтар үлэлиэхтэрэ. Оттон иккис, үһүс этээстэргэ олорор хостору, дьарыктанар, үөрэнэр кылаастары тэрийиэхтэрэ. Онон бу март ыйга биһи ити үлэлэри бүтэриэхтээхпит. Бу ыйдаҕына оннуттан объект үлэҕэ киириэхтээх. Онтон технологическай оборудованиелар кэлэ тураллар уонна билиҥҥи туругунан ити тиирбит туоҕа именно стрелковой оборудованиета быһаас кэлиэхтээх. Билигин мин спорт линиятынан биһиэхэ ити договор конкурстара ыытылла тураллар на поставку оборудований. Оны ити основном ити бээтин мебель чааһа туох чааһатын билигин кэлэ турар, таҥылла турар. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһи ханаалбытыгар эйгэ биэриигэ даача сиригэр бу тутуллубут дьиэни хайдах судургу ньыманнан бас билиигэ оҥотторуу итиэннэ уурунуу хайдах уурунууну хайдах үлүннэриэххэ сөбүн ол аата инвестицияны туһунан бу ханнык социальнай төлөбүрдэр биэнсийэ пуондатыттан ылар буолабыт диэн ыйытыыларга тустаах специалистары кытта биһиги биирдэлээхпит ыытааччы Ольга Пухова кэпсэтиэҕэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. 1996 сыллаахха Уус Алдан Бороҕонугар Саха сирин норуоттарын оонньуута ыытыллыбыта быйыл эмиэ тэриллиэҕэ. Дьон уоха бастакы оонньуулар кылбар кыайыылара умнуллубакка, саҥа үрдэллэргэ кынаттаныаҕа. Салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. 1996 сыл бэс ыйын 26 күнэ Тойон Мүрү өрөгөйдөөх туонатыгар кытыгырас атахтаахтар, дуулаҕа күүстээхтэр күөн көрсөр түһүлгэлэрэ. Күрэхтэһии кыыһар уотун көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастар Афанасий Заболоцкай күөрэччи тутан чиэстээхтик уматар. Спортивнай оонньуулар ытык ымыыларынан үрүҥ кулунчук буолбута. Норуот маастара Екатерина Колодезникова тигэн оҥорбутун күрэхтэһии арыллыытыгар кыырай халлааҥҥа көтүппүттэрэ. Стадиоҥҥа була аан бастаан үс үчэкэ аттаах киирбитэ, ону таһынан 2 үчэкэ оҕо кулунчук толорбуттара. Бу оонньууну сүрдээҕин кэргэппитэ диэн тэбилетиэх хөп. Үс күн устата анаабыт курдук күн чаҕылыйа күлүмүрдээн, ат бөҕө, кус быһый дьон уһулуччу ситиһиилэммиттэрэ. Холобур, Орто Халыматтан төрүттээх Руслан Макаренко 100 метрэлээх кэрчиги 10,7 сөкүүндэнэн сүүрэн элэстэнэн рекорд олохтообута. Билигин да бу көрдөрүүнү ким да куоһара илик. Аны туран 3000 метрэҕэ Татьяна Жиркова аатырыан аатырбыта. Күрэхтэһиигэ барыта 20 хамаанда киирсибитэ. Та бастакы местени боллаҕына та Дьокуускай хамаанда ылбыта, та иккиһи боллаҕына Мэҥэ Хаҥалас, та үсүһү боллаҕына Саха государственнай та университет ылбыттара. Саха Судаарыстыбаннай университета үһүс бириистээх миэстэҕэ тахсарыгар Дьулустаан Заболоцкай улахан кылааттаах. Уус Алдан Танда бөһүөлэгиттэн төрүттээх уол оскуола эрдэҕиттэн дьарыктанара. Спортивнай оонньууларга 800 итиэннэ 1500 метрэҕэ сүүрбүтэ. Ону 800 метрэҕэ биэтэккэ тахсаары сырыттаҕына биир уол атаҕын өлөрөн, атах оонньуутугар киир, ол кэннэ сүүрүөҕүн диэн буолар. Онон аны кылыйан буурдаан барар. Атах оонньуур этим. Улэһин 5 метрэ сүрбэччэйин курдук түстүм. Бир эрэ тугу попытканы оҥордум, уже туохха маҥнайгы уже сүүрүүгэ ыҥырдылар. Улэһин 2 мүнүүтэ биэһинэн кэлэммин 800 метрэҕэ бэт кыһылаахтык төрдүс месте балаанбытым. Ону дьиҥэр Аритон стройкаламтым мулар үһүскэгин анньыахпын сөбөбүтэ буолуо. Күрэхтэһиини түмүктүүр үһүс күҥҥэ шведскэй эстафетаҕа тыҥааһыннаах киирсии буолар. Университет командатыгар Слава Александров түмүктүүр түһүмэххэ 100 метрэҕэ тахсар. Үһүс иккис кэрчиктэргэ 200 метрэҕэ Петр Шамаевы, Иван Сергеевы туруораллар. Онтон эстафетаны саҕалыыр саамай эппиэттээх бастакы түһүмэххэ Дьулустаан Заболоцкай сүүрэр. Артур Феофанов Чурапчыттан киниме бурулуу дьарытын улахан маастар. Татарченко бу балтараа тыһыынча бастаабыт киһи кинеме күүрдэ уонна Дьокуускай куораттан хаамай били хайыр Дмитрий Колесов бар. Дьэ мен кинилэр кэллэртэн ылан түһүнэн бистим. Бастакы старкала просто сүүскэ түһэр курдук түһүнэн бистилэр. Ону боллаана миин син билэллэр манна дойду бар. Ол иһин боллаана арай стадион барыта миэхэ балийдир курдук. Дьэ, Мүрү стадиона ыҥырыа уйатын тоҕо тарпыт курдук оргуйан олорор, бачча сөкүүндэ мүнүүтэ ааста диэн саҥа-иҥэ ыһыы-хаһыы дуораһыйар. Ол ахсын Дьулустаан муҥ кыраайынан иннин хоту түһүнэр. Ону 200 метрин олох бастыы курукпутун где-то биэһин төрдүн энген астыбыт. Оннук олох наһаа күүстээх темпени бердилер. Тута быллаананы били маастардар курдук олох эрдэттэн уһулуччу түһэн бара турдулар. Ону булла бастакы бөлөккө бастакы туохка бу Татарченкалаах ким олох курдук тутуһан эрби биитин курдук тутуһан иһэллэр Артур Пиапанаптын. Онтон була мен Дмитрий Колесов кэнтэ эмиэ тутан иһэбит. Ha төрдүс иһэбит. Ону буллаана дьэ хүддүбүт, онтон өссө иккис туохтары олох темпелер өссө түргүлэт. Мин дигэр буллаана аҕыс сүүһү ол онна иннинээти туох бар 2 мүнүүтэнэн кэлбит бол 2 мүнүүтэ биэһинэн кэлбит боллахпына, бу манна мүнүүтэ биэһин алтайын курдугунан кэлбиппит бириэмэбит. Ону болла тренер бизде сигайды турар. Ол оннук накала тулуйаммын төрдүс саҕалан бербитим. Дьонон түмүктүүр түһүмэххэ палочканы Слава Александров ылан сүүрэн быыппастар. Аны Дмитрий Козырев 100 метр турбутур Александров лавабытын хитээри улахан да булла. Бэйэтэ дистанция лава булла били 10 километрге хүрү уҥуоҕунан кырагынан бар. Олох бытыгаратан турар. Онде арай ситан уу дик ивиситтерээр гына диэбите. Хата кылымычча хаян онон бу дипломмут барыбытыгар маннык берилибите. Онна маннык металбит, онна баллан наһаа чөй маннык сибитери бербиттер. Ити курдук 1996 сыллаахха Уус Алдаҥҥа буолбут күрэхтэһии киһи өйүгэр санаатыгар хатанан хаалар бэлиэ түгэннэрдээҕэ. Дьэ быйыл эмиэ оннук кылбар кыайыы өрөгөй үрдээн, саха спорда сайда турдун. Екатерина Носова, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Уус Алдан, Дьокуускай. Күн дьөһөгөй айыы оҕотун дириҥник үөрэтэн бу сиэлэ кыла доруобуйаҕа туһалааҕын билэн саха дьоно бу араас тэриллэри оҥороллор. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам бөһүөлэгэр бу саҥа түмсүү хомуллан олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн үлэтин саҕалаата. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Нэһилиэкпит олохтоохтор маннык кутурук биэрэннэр олох биһиги абыраатылар. Бу олох атын өҥкөллө оригинальный холобура. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр Ситим түмсүү бу кыһыҥҥыттан төрүттэнэн Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн сылгы сиэлинэн уонна кылынан олбохтору, дэйбиирдэри уонна ситии быаны оҥороллор. Түмсүүгэ араас салаа үлэһиттэрэ 17 дьахтар баар. Бары уран тарбахтаахтар эрээри сиэлтэн оҥоһуктарга бастакы холонуулара. Дьэ бу кимиэнэ эрэ бу маннык эбит диэммит дьэ бу тиэрэ тутаһытан көрдөхпүтүнэ дьэ биһиэнэ һымнаҕас эбит кинилэр кэннэрэ кытаанах эбит диэн оннук быһаарабыт а так оттон дьиҥинэ ол хитиинигин барытын туохтуурбут эбит буоллар арыый баһылыы түһэрбит эбит буоллар Надежда Игоревнаны ыҥыраммыт маастар-кылаас иһин көрдөттөрүө түүппэ. Туттар тэриллэрин барытын уһанар дьоҕурдаах Нам нэһилиэгин олохтооҕо Семен Андреевич оҥорор эбит. Кини бэйэ дьарыктаах буолуу социальнай контракт түһэрсэн мастерской арыммыт. Онну маннык ситэллэри үчүгэй ити билигин бу билиһин ньигэйин хорохторо билэбэттэр эбит билин аха хиньиэстиэннэр олүһүн билигин маннык ити аачы хака кэтиттээҕи хакаастаатылар. Сайдам диэн маҕаһыыннаахпыт олор булан спонсорданнар эмиэ материал маннык фанерби биэрбиттэр. Онон өссө ыллахпына даашчы оҥоруохтаахпын. Сиэли хатарга араас ньыманы барытын боруобалаан көрөллөр. Илииннэн, станок арааһынан кимиэхэ хайдах тоҕоостооҕунан үлэлииллэр. Маннык оҥордоххуна бу бытаан курдук һэ. Били маннык маннык кылгастары оҥортоон оҥортоон баран холботолуоҥ дэ. Онтон буоллаана бу арый туох курдук. Манна хайатаха арый түргэн курдук. Станок аата станок ба. Сиэлтэн араас оҥоһуктары хатан, өрөн, умнуллан эрэр үгэспитин сөргүтэн, утумнаан, саҥалыы сайыннарарга ситим түмсүү өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлиир. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ ватсаптарын ыыталлар, ону биһиги үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэрэбит. Опускаатын хаһан былаанныгытый диэн ыйыппыппыт, биһи эһигиттэн, ону эһиги суруйаргытын иһин махтанабыт. Манна суруйаллар дорооболоруҥ, геялаах дьулустуйа хассарданан опусканы сайын ылыам этэ эбэһээт атын дойдуларга да буолбатар Саха сирин кэрийбит киһи диэн былааннаахпын. Сахабыт сирэ киэҥэ, куоҥа, айылҕабыт үчүгэйэ бэл Кумаара ахтылҕаннаах буолар диэн көрөөччүбүт ыытар. Мин тоҕустан көрөбүн, орто халымаҕа чаһыыбыт арыый даҕаны араастаах диэбит. Ото биллэн турар сахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн, онон бу часовой пояс эмиэ оттон уларыйар дии. Оннук. Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ мин Верхоянскай хайаларыгар барыахпын наһаа баҕарабын да, самолет ыһыныта ыарахан баҕайы уонна ол иһин барбакка сылдьабын диэн биһиги көрөөччүбүт бу санаатын суруйан ыытар. Аха, чахчы даҕаны Хахабыт сиригэр наһаа элбэх туур бааза баар. Бииртэн биир кэрэ сирдэр, онон эһиги үчүгүйдүк көрөөрүн, үөрэтиҥ уонна Саха сиринэн эмиэ күүлэйдиэххэ сөп диэн 100% мин эһиэхэ этэбин. Үтүө сарсыарданан Туймаада сарсыардааҥы көстүүтэ мин саас күһүн ылабын уоппусканы бул кэмигэр иккитэ арааран ылар эбит. Көрүҥ эрэ сарсыардааҥы Туймаада көстүүтэ диэн бу хаартысканы анаан минээн биһиги көрөөччүбүт. Тумана хоох. Көрүҥ тумана хоох. Хадыр маннык хаскы курдук хадыра халлаан дии бүгүн. Туманнаах булаана игин баттыыр ду туман. Оо, туман хайдах баттаабат. Төптөртүн мин тымныы буоллаҕына өссө бии хадыр маннык уһуктан кэлэбин олох манна хадыра чэбдик үчүө баахалгын буолар кыһыны хөбүлүүбүн. Онтон хандал хааспыта тоһотор туох барыта тиллиэ, тыллыы, силигилиэ турдаҕа. Онтон кыһыны сөбүлүүбүт дииллэр дүүгүс киһи. Онтон булаана бүтүмэ бу сайын диэн хэштег бар инстаграмга холобур сеп. Онно киирэн көрдөхө 500 бэйэнтэн тахса бу таһаарыы баар сөп. Онтон бүтүмэ бу кыһын диэн суруйдаххына биир эрэ штука баар. Ол ата хадыр кыһыны бу диэн хөбүлээбэттэр биитэр билэ холбура уһун буолан киһи бүтүмэ диэн Ото хаһан баҕарар дьон халааска үөрэр буоллаа дии. Ол иһин хайын бүтүмэ дуу, хадыра хынньалаҥ бүтэн хаалар курдук буоллаҕа дии. Хайыммыт уонна бэйэтэ кылгаһа бэрт буоллаа дии. Кыһыммыт уһун ол иһин онно бүттэҕинэ да дьон үөрэрэ буолуо дии саныыбын. Сөп, олус үчүгэй. Онтон эдэр дьон бу айар куттарын холбоон саҥаны, саҥа хайысханы айар, тобулар, күннээҕи олоххо уонна дьиэҕэ-уокка туттуллар туһалаах малы сал оҥорон ситэрэн таһаараллар. Биир бу курдук ураты дьарыктаах эдэр ыал туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Бетон арай киһи ыллар элиитинэн тугу эмит оҥорон барыан сөбө суох материал буолбутун да иһин, кэргэнниилэр Эйээнэ уонна Евгений бэйэлэрэ анал рецепт толкуйдаан тутуу бетонуттан арыый ураты састааптаах архитектурнай материалы оҥорон таһаарбыттара аҕыйах кэм буолла. Stone City диэн мастарыскыай арынан кыра кашпоттан саҕалаан улахан оҥоһууга тиийэ ылсаллар, сүрүннээн тус кээмэйинэн раковина сакааһын толоруллар. Биһи бетоммут уратыта диэн ити высокопрочный диэн буолар уонна туоха биһи тимирэ суох. Биһиэхэ армирование стекловолоконнай фибранан армируйдубут. Биһи оҥоһукпут олох синньигэс буолан сөп уонна ыйааһына чэпчэки. Сыаната арый ыарахан курдук буолар, товарный бетону кытта кэмнээтэххэ, конечно. Ол тоҕо диэн, тоҕо диэхинэ биһи үлэбит үлэтэ элбэх. Эйээнэ бухгалтер үөрэхтээх сакааска, атыыга-тутууга үп өттүгэр үлэлэһэр. Онтон кэргэнэ Евгений араадьыйа аппаратуратын конструктора. Ол эрэн атын хайысхаҕа илиитин салааһын сыһыаран, тупсаҕай быһыылаах-таһалаах малы-салы оҥорор. Матырыйаалы барытын сакаастаан ылаллар, олохтоох буору-кумаҕы эмиэ тутталлар. Кырааска эгэлгэтин кутан, араас дьүһүнү таһаараллар. На территории России есть несколько компаний, которые примерно лет пять назад начали этим заниматься и как бы продвигать идею вообще бетона в интерьер. Также мы моделируем 3D-модель, то есть конечного изделия, и с нее уже идут все мерки, все, ну как, ну, все чертежи для нас. Бастаан сакаасчыты кытта уопсай сүбэнэн макет оҥоһуллар, салгыы бетон кутуллар, куурар, хатар, пропиткаланар, шлифовкаланар, түмүккэ полировкаланар. Холобур, биир раковина 4-5 нэдиэлэ иһинэн силигин ситэрэбит. Архитектурнай бетон сүрүнэ диэн үйэлээх, бөҕө, анаан көрөр, харайар, кырааскалыыр ирдэммэт. Иһирдьэ да, таһырдьа да температураттан, сииктэн, тыалтан-хаартан туох да буолбат материал. Элбэх дьоннор биһини билбэттэр. Ол эрээри билэр дьоннор биһини буллахтарына бетон диэни олох баҕаран туран дьаныһан тунан ылаллар. Бетон диэн билигин интерьерга, дизайнҥа тренд, аннык современный материал буолар. Онон мин санаабар дьоннорго биһи өйдөтө сатыыбыт. Бу дьиэҕэ туттуохха сөп, уонна вообще кыраһыабай уонна үйэлээх диэн. Эдэр ыал инникитин куорат тас көстүүтүн тупсарыыга скамейкалары уурналары оҥорор, бэлэм симиэс таһаарар былааннаах. Макеттан саҕалаан оҥоһук дьиэҕэ киирэн туруор диэри үлэни хаачыстыбалаахтык уонна бириэмэтигэр толороллор. Маннык архитектурнай бетонунан Саха сиригэр Эйээнэлээх Евгений соҕотох бэйгэни баһылаан, дьиэ-уот киэргэлин, ураты көстүүлээх малын-салын айан-тутан таһаараллар. Ульяна Егорова, Иван Яковлев, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Ити сарданан күндү көрөөччүлэрбит оттон норуот көҕүлээһинин өйүүр программа олоххо киириэҕиттэн ыла улуустарга сайдыы биллэ тэтимирдэ. Билигин ПМИ диэн программа дьон уоһуттан түспэт. Оннук олохтоохтук өйгө хатанна сайдыы суола бу программа буоларын киһи барыта өйдөөтө. Оннук. Биһиги биэрибитигэр эмиэ үөрэ-көтө нэһилиэктэр араас тутууну ыыппыттарын памятник, сквер, айан хоолун аартыгын хаҥардыбыттарын өрүү эһиэхэ оттон кэпсээн кэллибит. Бу программа ааспыт сылга туолуутун, быйылгы дьылга үлэтин туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи казначействоҕа көҕүлээһини үбүлүүр салаа экспера Наталья Дмитриевна Федотова бүгүн биһиэхэ аһаҕас эпииргэ баар. Наталья Дмитриевна үтүө сарда. Үтүө сарданан. Сарданан. Көрөөччүлэр уонна ыытааччы. Наталья Дмитриевна баһаалыста кэпсээн хаҕала бу ааспыт 2021 сылга көрүллүбүт үп бу программа кыттааччыларыгар тиийдэ дуо? Онно эн санааҕар нэһилиэктэр төһө көхтөөхтүк кытталларый? Кытыннылар. Эххэ наада бу программа олохтоох көҕүлээһинин өйүүр программа үлэлээбитэ номнуо 5 сыл буолла. Ону бу программаны аан бастакы күнүттэн нэһилиэнньэ өттүттэн нэһилиэнньэ олус сэҥээриитэ уонна өйөөһүнэ улахан диэххэ наада. Хас муниципальнай тэриллии бары улахан элбэх көхтөөх кыттыыны ылаллар бу программаҕа. Уонна буоллаҕына бу 2021 сыл туһунан эттэххэ, уопсайынан 480 хайаапка киирбитэ бу конкурска кыттаары. Ол хайаапкаттан улахан межведомственнай комиссия хомуллан, ол түмүгүнэн 331 хайаапка кыайыылааҕынан тахсыбыта. Ол курдук көрдөххө, 69% бу киирбит хайаапкаттан кыайыылааҕынан тахсаран, ну, цифралар олох үрдүк диэххэ наада. Ол, ол курдук проектар олох интэриэһинэй, Наадалаах бу нэһилиэнньэ били бэйэтин хубу билигин наадалааҕын көрөн, быһаарыллаан, дьүүллэһэн бу проекка бэйэтин куолаһын этэн олох наадалаах онон проектар таххаллар диэххэ наада. Ол курдук бу ча ааспыт 2017, 2020 сыл иһинэн олоххо киллэриллибит проектар олус элбэхтэр. Ол курдук оҕо площадкалара киирбиттэрэ, спортунан дьарыктанар площадкалар олохтоммуттара, сквердар, элбэх сквердар бол киирбиттэрэ. Чэ, уу хааччыйар объектар, били гааһынан хааччыйар эмиэ объектар киирэллэр. Суол, ис, били уота, өрөмүөнэ уонна хааччыйыыта эмиэ оннук. Чэ, маннык проект программабыт хайысхалара олох киэҥ уонна үрдээх интириэһинэй. Оттон этиэххэ наада уонна бу олоххо көҕүлээһини өйүүр программабыт 2020 сылтан биир улахан бүтүн республикатааҕы «Родные города и села» диэн проекка киирэн турар. Бу биһиги программабыт эрэ буолбатах, өссө уопсайынан бу проекка түөрт программа киирэн турар. Биһи программабыт өссө бу комплексное развитие сельских территорий республики диэн баар. Бүтүн республикатааҕы үтүө дьыалалаах били хамсааһын «Моя Якутия в 21 веке» диэн программа киирэн турар. Уонна буоллаана «Комфортная городская среда» диэн национальнай эмиэ программа проект баар. Ол эмиэ бу «Родные города и села» диэҥҥэ киирэн турар. Наталья Дмитриевна, то билигин биһигини республика олохтоохторо бука бары көрө олорор буолуохтаахтар уонна үчүгэйин диэн отон ти атын нэһилиэктэри буолун ти араас былаһааккалары тутуулара оннооҕор ити уулусса кытта сырдатыытын кытта көрөннөр үөрбүт буолуохтаахтар. Оннотон билигин хайаапка биэриэххэ сөп туо хайдаҕый, хайдах билсэбитий диэн ыйытыы үөскүүр буолуохтаах. Аһаата билигин били раунд 2 2022 сыл раунда хаҕаламмыта. Ол бу программа уопсайынан били сүһүөҕүнэн ааһар. Сайаапка приема ылыыта били үп министерствотынан ылыыта бэ хэтинний отутуһуттан ахсынньый 29-угар бу ааспыт 2021 сылга бүппүтэ. Билигин буоллааны бу хайаапкалар биһи били үлэлиир отделбыт специалисттарынан, эксперттарынан проверканы бараһыдьаллар. Онон элбэх сайаапка киирдэ, 405 уопсайынан хайаапка киирдэ, онон чэ интерес олох улахан хэҥээри уонна бу нэһилиэнньэ бары муниципальнай тэриллиилэр олох көхтөөхтүк улахан били этэргэ дылы ханааларын этэннэр проекка проектарын бээлэрэ дьүүллээн куоластаан киллэрбит ханааларын проектара буллаadi. Онон чэ улахан бу программа улахан көмө ото уонна үөрдүүнү тириэрдэр буллаadi бу проекттар олоххо киирдэхтэринэ. Уонна бу проекттар биир сыл иһигэр олоххо киирэллэр дии. Онон эмиэ били идеяттан уонна олоххо киириэр дылы биир эрэ сылааһар. Онон нэһилиэнньэ бартын көрөн, барта аһаҕас ааһар бу конкурс, онон барта биллэр. Онон били көрөн истэн барта бу биһиэнэ дьэ бу проектпыт киирэн эрэр олоххо таххара олох үөрүү событие буолар. Наһаа үчүгэй. Наталья Дмитриевна, онтон саҥа сылга туох эмэ уларыйыылар бааллар дуу бу программаҕа? Ото бу эппитим курдук биһи программабыт 2020 сылтан улахан бүтүн республикатааҕы проекка киирдэ «Родные города и села» диэн. Аны буоллаҕына бу проект биир единый цифровой платформаҕа олорор One Click Якутия диэҥҥэ. Онон буоллаҕына дьэ ити иккис уларыйыы буолар. Онтон буоллаҕына өссө уонна бу улахан программалары били бииргэ проекка олорор буоланнар улахан межведомственный комиссия хомуллар. Ол Биир комиссия бу программалары көрөр. Биир күнүнэн буолбатах, конечно, но в общем, улахан межведомственная комиссия конкурсу ыытар. Наталья Дмитриевна, махтанабыт бу хасарда олус туһалаах, наадалаах иһитиннэрин тиэрдибиккэр, эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт, оннуттан хаҥа нэдиэлэ эһиэхэ туох баар күүһү-уоҕу, үчүгэйи аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Тэҥҥэ. Көрсүөххэ диэри, махтал. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыытабыт. Кып-кылгас тохтобул кэнниттэн эһигини кытта биэриибитин салгыы саҥа күнү уруйдуй халыы көрсүөхпүт. Биһигини этэ бииргэ олун. Үтүө ырдык харсыарданнан бэридиэлник күн үүммүтүнэн, үлэҕэ үөрэххэ үктэммиппитинэн истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ол эрэн оттон Дьокуускай куоракка билигин оттон бастакы кылаастан ахсыс кылаастар, уонна онус кылаастар билигин үөрэммэттэр. Дьиэлэриттэн олороннор дистанционно үөрэнэ олороллор. Баһаалыста туһугар оттон бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, дьон элбэх тоҕуоруһар сиригэр сылдьымаҥ, мааскаларгытын кэтиҥ. Салгыы күнү доҕоттор бу күҥҥэ халлаан туругун билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31 градус тымныы, күнүһүн хүрбэ 9, илин эҥэр 39, күнүһүн 37, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска хүрбэ 5, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 8, күнүһүн хүрбэ 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, күнүһүн сүрбэ 8. Арҕаа улуустарга хүрбэ 9 17, Халыман Дигир улуустарга сарсыарда 4 7, күнүһүн 36 градус тымныы. Дьааҥыга 36, күнүһүн 34. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 8, күнүһүн хүрбэ 3 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 5 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаарды, секундаҕа 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка хүрбэ 4, хүрбэ 6 градус тымныы. Сеотта биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, арый даҕаны көҕүрэтэн ааҕыахха, үтүө сарсыарданнан сарсыарда эһигини истээри көрөөрү эрдэ үөрэ көтө турар буоллум, махтал. Мин уоппускабын сыл аайы дьыл кэминэн уларыта сылдьан ылыам этэ. Айылҕа түөрт дьикти кэрэ айылҕатын кэмин уоппускаҕа олорон үчүгэйдик иҥэринээри, айылҕа кэрэтин чугастык билээри. Ол гынан мин уоппускам наар хайым буолар, үлэм оннук диэн биһиэхэ көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Оннук. Дорооболоруҥ, оо, Дьулус кэлбит, уже уоппуска бүттэ дуо, хайдах ынньанныҥ диэбиттэр. Ото бүттэ диэн этиэххэ наада булар. Аха, уонна чүө байтык ынньанным. Бүтэ мин кылгас уоппускаҕа баратаҕым дьоһура, бile сыллааҕы буолбата. Хадыр маннык хаҥаттан сэниэ күүс суох бөҕөлүнэн кэллэҕиҥ дибит. Аха. Антон эн бэйэн ханнык ыйга ылар ордук диһаныгыный? Мин буллаҕына уоппускабын күһүн ылаһатааччыбын. Хадыр маннык отоннуу олорорбун сугуннуурбун. Сир аһын баттаха, уонна хадыр хадыр барта ол кэмҥэ уоскуйбут курдук буолар ди туох барда хадыра чуумпурбут, иһийбит курдук кэмэ буолар. Онно күһүн хынньанар билэми бу көрөөччүлэрбин курдук хөбүлүүбүн. Оттон хайын бэйэти бэйэтинэн кэрэ буллаа ди. Үлэлии хиджан хим бир киһи хойдары көрөр хайыр диэн Хайын үтүөтүн киһи хим бир билэр. Себаты салгыы республика сүрүн сонуннара биһиэхэ тугу кэпсииллэри. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии, студияҕа Татьяна Филиппова. Өлүөнэ сүнньүтээҕи уу салалтатын научнай-техническэй сүбэтэ сааскы халааҥҥа эрдэттэн бэлэмнэнии, үлэни хамнаһы тэрийии тула мунньаҕы ыытта. Манна экология министиэристибэтин тустаах департаменын үлэһиттэрэ, быыһыыр сулууспа уонна атын биэдэмистибэ исписэлиистэрэ кытыннылар. Көрсүһүүгэ Өлүөнэ, Алдан, Амма, Токко, Халыма өрүстэргэ хараардыы, мууһу эрбээһин үлэтин торумнаатылар уонна да атын боппуруоһу көрдүлэр. Саас ыытыллар мууһу чарааһын кыччатар үлэлэри көрөбүт. Ол курдук бу үлэлэр үбүлээһиннэрэ федеральный бюджеттан кэлэр. Быйылгы үбүлээһин где-то 37 миллион буолар. Билигин схемалары биһиги тэрилтэлэрбит защищайдыыллар диэххэ. Онно ол кэнниттэн бу схемалары буоллаҕына үлэҕэ киллэрэн бу конкурсный процедуралары ыытан бараннарыттан хаас бу 2 ыйынан уже үлэ күүскэ барыахтаах диэн бэлэмнэнэһэн үлэтэ. Аляска, Сибирь, Албан аат уонна Эр санаа трассата диэн ааттаммыт төгүрүк остуол Саха сиригэр ыытыллар. Онлайн көрүҥүнэн буолар тэрээһиҥҥэ Аляска, Чукотка, Магадан уонна Красноярскай кыраай түмэллэрин, институттарын үлэһиттэрэ кытталлар. Итини тэҥэ былаас бэрэстэбиитэллэрэ санааларын үллэстэллэр. Тэрийээччилэр Фэрбенкс, Дьокуускай, Красноярскай хайысханан субуллар аатырбыт салгын трассатын историятын, суолун-ииһин үйэтитэр туһуттан араас тэрээһини тиһигин быспакка ыыталлар. Үп министиэристибэтигэр быйылгы олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан ыытыллар сүүмэрдээһиҥҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторуттан 22 сайаапка киирдэ. Олор истэригэр түөрт олохтоох салайыныы итиини аһардар турбаларынан хааччыллыы торумун оҥорбут. Оттон ааспыт сайын ойуур баһаардарыгар кэккэ кыһалҕалары көрсүбүт үс нэһилиэк МТЗ 82 диэн тыраахтары ылыыга сайаапкатын түһэрбит. Маны сэргэ нэһилиэк дьаһалталара суолу оҥорууга, уу ааһар ситимин тардыыга уонна да атын үлэ бырайыагын бэлэмнээтилэр. 2021 сыллаахха Дьокуускай куорат уонна сэттэ муниципальнай улуустар, ол быыһыгар биһиги Хаҥалас улууспут олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа инклюзивность үрдэтин үрдэтии пилотнай бырайыагар кыттыбыппыт. Муниципальнай районтан икки бырайыак киирбитэ. Сардаана оҕо кыһатын оҕону сайыннарар Күнчээн киинин эбии анал тэриллэрин хааччыйыы уонна Покровскай үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар инклюзивнай үөрэхтээһини сайыннарарга аналлаах тэриллии ыллыы. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тас сибээскэ уонна республика норуоттарын дьыалаларыгар министиэристибэ төрүттэммитэ 30 сылыгар аналлаах уонна Саха АССР 100 сылынан историяны кэрэһэлиир быыстапканы арыйдылар. Манна министиэристибэ үлэтин сырдатар ыстатыйалар, кинигэлэр, хаартыскалар киэҥ көрүүгэ турдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, судаарыстыбаннай уорган 1992 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр өрөспүүбүлүкэ бастакы президенэ Михаил Николаев дьаһалынан тэриллибитэ. Күн бүгүн министиэристибэ экономика, культура, наука эйгэлэринэн үгүс дойдуну кытта бииргэ үлэлэһэр. Бу чаастааҕы иһитиннэрии итинник, этэҥҥэ буолуҥ. Сонуннары эһиги биһиги сыһыарыыбытыгар ааҕыаххытын сөп НВК Саха диэн Play Market-тан App Store-тан хачайдаан ылын. Оннук. Себеті биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэллэр, сарсыарда сэттэ чаастан кэлэр буолбуккут үчүгэйин, 8 чаастан киһи сатаан көрбөт этэ, үлэ, түбүк кэмэ. Сэттэ чаастан кэлэрэ тыа сирин дьонугар саамай табыгастаах кэм диэн манна үөрбүттэрин олус элбэхтэ суруйан ыыппыттар. Доброе утро, русский блог тогда во сколько будет диэн ыйыталлар. Русский блог выходит в 9 утра. Биһи 9 чааска диэри бирге. Тааттаҕа билигин 5 градус тымныы диэбиттэр үтүө күн буолуохтун баһаалыста эҕэрдэбитин тириэрдиэххит дуо? Тымныы оройо Өймөкөөн олохтооҕо хапсаҕайга спорт маастара кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин Винокуров Василий Егоровиһы бүгүн 65 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Кэргэниҥ, кыыһыҥ, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһигини кытта тэҥҥэ алгыы һэрээккэлээн диэн ыҥырабыт. Биһиги тренердэрбит эһиэхэ бииртэн биир саҥаттан саҥа хамсаныылары бэлэмнииллэр. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, бүгүн булаана эһиэхэҕэ упражнение на стопы көрдөрүөҕүм. Бастакы упражнениебыт буоллаҕына атахпыт на уровне плеч буолар, көнөтүк уурабыт уонна үөһээ көтөҕөбүт. Улахан тарбахпытын уонна пяткабытын сиртэн араарбакка эрэ үөһээ таһаарабыт. Чэрэ хаҕалаатыбыт. Бу упражнение улаана плоскостопиялаах ин дьоҥҥо олус туһалаах буолар. Улахан тарбахпытын араара хатаабаппыт сиртэн. Энник уончата хатылыыбыт. Ыарахатар булахатына тутуһан оҥороххутун сөп. Иккис упражнениебыт буоллаҕына эмиэ атахпытын чугас соҕус суурабыт уонна тиҥилэхпитин үөһээ көтөҕөбүт. Үөһээ көтөҕөбүт, тиҥилэхпитин туора хайыыбыт уонна түһэрэбит уонна төттөрү миэстэтигэр аҕалабыт. Чара аҕалаатыбыт. Түһэрэбит, төттөрү аҕалабыт. Таһарабыт, туора илдьэбит, түһэрэбит уонна миэстэтигэр аҕалабыт. Бу упражнение аҕаллаҕына стопар үлэлээбэт, икроножнай быччыҥыт эмиэ холбонор үлэҕэ. Эмиэ уончата хатылыаххытын сөп. Ити курдук уончата оҥоробут. Үһүс упражнениебыт буоллаҕына атахпытын ары чугас уурабыт. Уонна тиҥилэхпитин уонна атахпыт иннин хардары таара көтөҕөбүт уонна туора хаамабыт. Көтөхтүбүт, туора хаамабыт хардары таара. Уонна төттөрү бардыбыт. Бу упражнение улаана тобук аннынааҕы быччыҥыт барыта холбонор эмиэ. Болҕомтоҕут иһин махтал күндү доҕоттор бу упражнениелары буллаана күн аайы да оҥоруоххутун сөп. Киэһэ да буоллун, сарсыарда да буоллун, эккитиэр хаҥыттар олус туһалаах упражнениелар. Махтал, көрсүөххэ диэри. Эйиэхэ бэҕэр махтанабыт, олус наадалаах, туһалаах биһиэхэ эрчиллиилэри көрдөрбүккэр, билигин салгыы гороскопка киирэбит. Хой. Чугас дьоҥҥун кытта сибээһи быһыма, уустук кэмҥэ кинилэри кытта сүбэлэһиэҥ. Аймах билэ дьонуҥ эн көмөҕөр эмиэ наадыйар. Оҕус. Олоххор эрэллээхтик хардыылаан иһэҕин. Доҕотторгуттан эн көмөҕөр наадыйар киһи көстүөҕэ, кинини төбөҕөр ытыннарбакка, кэккэ сүбэлэри биэр. Игирэлэр. Үп-харчы өттүгэр ыктарыаххын сөп, онон оросхуоккун ааҕынарын ордук. Барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, тугу оҥороргуттан дуоһуйууну ыла сатаа. Араак, бүгүн эйиигин тутатына өйдүүр, тапсар эрэ дьоҥҥун кытта алтыс, докумуоҥҥа болҕомтолоох буол. Өйдөөбөт боппуруостаргын үчүгэйдик үөрэт, анал идэлээх дьонтон хос-хос ыйытартан кыбыстыма. Хахай, үлэни сынньалаҥҥа бартын эрдэттэн былаанныырын ордук, бэйэҕэр табыгастааҕын була сатаа. Кыыс, дьоҥҥо көмөлөһөртөн олус астыныаҥ, онон аймахтаргын, доҕотторгун кытта билис, сибээстэс. Кыра да көмөн кэнники үтүөнэн эргиллиэҕэ. Ыйааһын. Үчүгэйэ суох сонуну истэн санаан түһүөн сөп. Ол эрээри онно эн төбөҕүн сынньыбатын ордук. Араас дьайыыга киирэн биэримэ, барытыгар ортотун тута сырыт. Скорпион. Сыалгын-соруккун ситиһэргэ кытаанах санаалаах буол. Тиэтэйимэ, барытын өйдөөн дьаһан. Саамай сүрүнэ, туохтан да саллыбакка оҥорон ис. Охчут. Дьону кытта уопсай тылы буларын ордук. Кэпсэтиигэ үлэ-хамнас эрэ туһунан буолбакка, тугу билбиккин-көрбүккүн эмиэ сырдат. Чубуку. Уһуну-киэни санаабакка, күннээҕи түбүгү баһаар. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар да холку буол. Күрүлгэн. Бэйэн тула ыраас эйгэни олохтоо. Ол бөхтөн-сыыстан эрэ ыраастаныы буолбатах, куһаҕан санааттан, тылтан-өстөн ыраастаныы, босхолонуу эмиэ буолар. Балыктар. Төһө да нэдиэлэ саҥа саҕаланнар, бу күнү бэйэҕэр анаа. Кылгас да кэмҥэ сөбүлүүргүнэн дьарыктан, кинигэтэ аах, күлүүлээх киинэни сөбүлүүр биэриигин көр. Ити курдук гороскоп биһиэхэ үгүһү элбэҕи кэпсээтэ. Бүгүҥҥү күҥҥүтүн оттон киһи үөрэ-көтө саҕалаатаҕына, хадыра маннык оннооҕор дьэ маннык гыналлар эбитэ дьулус уҥа тахтарынан хаҕалыыллар эбит нэдиэлэлэрин барытын үлэҕэ киирэллэригэр орон туралларыгар Ой, хаҥаспынан буолбатах тема уҥаларынан үктэнэллэр диye Оннук гынар дьон эмиэ бааллар эбит үлэлэригэр киирэллэригэр эмиэ уҥа өттүттэн. Себото билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн Дьулус төһө үчүгэйдик уоппуска ханна ханньанан кэлбитин кэпсиэҕэ. Махтанабыт салгыы биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар өстөгүл үтүө сырынан күнү көрөөччүлэрбит бу күҥҥү тэһиэхэ ситиһиилээх буоллун. Оннук. Дорооболорум Дьулус эфиргэ тахсыбыккынан эҕэрдэ. Дьэ төһө бэркэ ханньаммыт тоҕо кэпсээбэт диэбиттэр. Сөрө кэпсээ, ханна ханньанныҥ, төһө сүдэ ханньанан кэллиҥ, те кэпсээ. Оттон мин былаана ахсынньыга барбытым дии, манна холбура киин куоракка балай эмэ тымныы этэ, анараатах була биллэн турар сылаас. Аҕа дьолуолаата ханна көрүстүҥ? Анараатах Анараатах диэн ханна? Ото Питерга. Питергэ көрүстүм, аны булааны били. Ханна эрэ чугас көстүбүт курдук. Биһи аан бастаан тиэрбите барарбар булааны күн дьыл туругун көрөр буллаам. Дьон анараатах булааны хылаас булааны биһи тиийээппитин кытта 17 градус тымныы буолбута. Онтон хин кэмниэ кэнэҕэс сылыйар эбит. Ол 1 градус сылаас буолар, онтон холбура 5 градус тымныы уонна тыаллаах буолар. Но ол эрэн хин бир сылаас Сылаас кыһын эмиэ даҕаны хайдара иһин үчүгэй эбит диэн этиэххэ наада буолар эбит. Ото дойдугуттан атын сиргэ хаҥа дьылы көрсөр хайдаҕай холобур? Дьикти оҕус, дьикти оҕус уонна аны мин эһиил холобур чугас дьоммун кытта көрсөрүм ордук эбит. Мен иккиһин аатым һэ. Ото сүүн үчүгэй эрээрин буллаҕына холобура бу хаҥа дьыл диэн дьиэ кэргэн бырааһынньыга буллаҕа дии. Ону буллаҕына биллэн турар ханна көрсүөхтээххиний дьиэ кэргэн кытта. Хеп, онна буллаҕына биири сөхпүтүм диэн буллаҕына хаар түһэр буллаҕа дии. Хаар түстэ түс түстэ түс буолар. Ону олох ыраастаабаттар эбит. Хеп, оттон сүрүн суоллары ыраастыыллар, эрээни холбура бу дьиэ иһинээҕи тугу ыраастаабаттар. Ону олох биле бары хаар быыһынан дии курдук. Мин Питергэ хаһан да сылдьа Холобур, мин дьэ көтөн түстүм. Уонна халгына холобур хайдаҕый? Этэллэр дьахадыр маннык тыаллаах баай холобур биһиэхэ турар тоҥ диэн этэллэр. Аһара тыала хоқ буон стоячий холод диэн тылбаастаан нууччалыы этэр буолах. Онтон онно буоллаҕына төһө даҕаны халлаан маннык 17-18 градуһу көрдөрдө хадыр тыаллаах буолан өссө күүскэ Күүстээх диэн этэ. Хо оннугун оннук эрээри тоһу мин ханыхпар хин бир сылаас тоҕо тоҕо тэбин да. Чараас байтык барытаңна хаҗалар буолта. Биһи курдук холлары халын куркалар кэтэ хартактарына тоҥмоттор булла. Оны биле чап-чараастык дьаллар үксүн төбө өгөнне хаҗалар оны биллэн турар тымныы Продукта хыната хайдагай, культурный өттүтэ хайдагай. Питер уопсайынан биле хас биирдии жете история дии. Киһи буллаҕына аа-жоо ыксаабакка киирэн биле маннык Город музей. Дии курдук сеп культурный столица буллаайы. Онон буллаҕына киин сирбит. Онон буллаҕына хайдара ыксаабакка киһи маннык наһаа чүдүк көрө-көрө өссө биле экскурсия гыныллахына ла булаалаан. Аха. Ыары хайдагай Питерге деп. Продукта хыната оны лаппа чепчиге мантаагар. Ыары хайдагай Питерге деп манна көрөчүлөр эйтен интервьюланар. Ыары буллааны тахин бир барын курдук бар, кистел болбатах, әрәрен буллааны холбара биһиги бу Жукускай коракка араас маҕаһыыннарга ди аты эрген киннергер холбара антисептик иин дэлэтче хоос турар, баардахына маскалан кетер ине болхан наратах олоттунен мөлтө хоос эрәрен холбара маҕаһыҥҥа кирдэххинэ хин бир иддиллер маскаан кеттен биле атылаһаарыгыннаххына. Сөп. Сөп. Ото билигин биһиги халга эмиэ кэпсэтиэхпит, онтон тэттик сонуннарга болҕомтобутун билигин уруохха. Бары билербит курдук ото бу өймөкөөҥҥө аан дойду саамай тымныы марафона түмүктэннэ. Тымныы полюһа марафону быйыл Чурапчы сүүрүгэ Василий Лукин кыайда. Кини 4-2 километр 200 метрени 3 час сүүрбэ 2 мүнүүтэ сүүрэн кэллэ. Оттон өймөкөөҥҥө ханатабыт бу күн 5-3 градус тымныы этэ. Германияға Ситтау диэн куоракка бүтүн улустаны уорбуттар күндү көрөөчүлэрбит. Бу улустаны уорбуттарын вокзал үлэһиттэрэ полицияға аан бастаан көрөн тыллаабыттар. Уоруйахтар түүн брусчатканы барытын улахан массынаҕа тиэйэн илдьэ барбыттар. Ону көрөрбүт курдук бүтэһигэр бу холбура кумаҕынан эрэ көрөн туран хаалар. Ол курдук барыта 60 тонна брусчатканы 300-тэн тахса квадратный метр иэннээх сиртэн уорбуттар. Куорат хоромньута 30 000 евро сыаналанар. Буруйдааҕы күн бүгүнүгэр диэри тута иликтэр. Сонуннарбытын салгыыбыт. Британияҕа быыһааччылар ыты дронунан быыһаатылар. Зато бу видеоҕа көрөҕүт дии. Бу ыппыт күндү доҕоттор, бу Милли диэн ыт кутталлаах киһи кыайын киирбэт сиригэр бадарааҥҥа хаайтаран хаалар. Маныаха быыһааччылар дроҥҥа сосисканы баайаллар уонна ыкка чугаһаттахтарына ыт сосисканы батыһан быыһаммыт. Дьэ ити курдук оттон дроммут эмиэ бу ыты быыһырга, көмүскүүргэ дьэ туһаны аҕалбыт эбит. Ол кэтэн ити сосисканы хиэбитэ эбитэ дуо? Билбэтим. Отон дрон диэн тугун көрөөччүлэргэ быһаарыахха. Ото маннык көтө сылдьар камера диэн этиэххэ наада буолар. Сөп. Онон биһиги эмиэ холбура бу компания элбэхтэ бу дрону туттабыт. Эһиэхэ араас сирдэри, кэрэ сирдэри көрдөрөбүт. Онто халгы барар булаха блогер биир маннык баттах заколкатын дьиэҕэ тастаспыт ханаан көрүй. Ол хайдах? Хайдах диэ. Кини буллаҕына бастаан сурутааччыларыгар анаан видео таһаарбыт. Мин бу заколканы дьиэ дьиэ ылыахпар дылым атастаһабын, баһаалыста ким атастаһын баҕарары диэн хоруйбут. Онон дьэ кроссовканы айфоҥҥа, айфону массыынаҕа диэбит курдук ити кыра кыралаан атастаһан киирэн барбыт. Хас үрбэ аҕыста атастаспыт сөп уопсайа. Уонна тас дойдуттан эмиэ киниэхэ үгүс киһи суруйбут. Онно билигин кыыс көрөргө курдук номнуо баҕалаах дьиэтигэр киирэн бу сүүрэкэлии сылдьар. Ата тастаһаллара бэтэбит. Аха, дии. А мен манна биир заколкабын бор босхо далбаттар эми диэби курдук. Аха. Оннутун холбора кине бэйэтэ эмиэ үчүгэй байта хайыра булар, рекламалыыра булар. Эбэтэр хайдаан. Туора ураты заколкайым буолла эбитэ ду, хайдаҕа эбитэ ду. Сыл Те биһиги сонуннар бүтүннүктэр оттон эһиги туох сонуннааххыт, сонуннаргытын эмиэ суруйаҥҥыт ыыта тураарыҥ. Дьулуска манна эмиэ наһаа элбэх ыйытыылар киирэн эрэллэр, ону сотору кэминэн биһиги хайаан даҕаны эмиэ кэпсэтиэхпит. Салгыы Амтан диэн наһаа үчүгэй биһиги рубрикалаахпыт. Хайдах биһиги оттон Көннөрү боростуой астартан наһаа үчүгэй минньигэс аһы уратыттык оҥорорбутун көрүөхпүт. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ биһи куурусалаах тэллэйдээх жульен бутерброд астаан көрдөрүөхпүт. Онно биһиэхэ наада тэллэй, куурусса, луук, ынах арыыта, сыыр, үүт уонна батон. Билигин биһи уоллаана батону быһан бэлэмниэхпит. Хамнаҕаһын ылыахпытын наада. Тоҕо диэтэргин бу жульеммытын манна угуохпут. Онтон бу хлебпыт бэлэм буолла. Билигин тэллэйбитин, кууруссабытын кытта жульен оҥоруохпут. Тэллэйбитин кыратык кырбастыахпыт. Киһи кимиэхэ любой тэллэй баар дьиэҕэ киһи кыһын күһүн тыаҕа сылдьар буһаран тоҥорбут тэллэйдэр кимиэхэ баҕар баар. Оттон буолла бу кыратык арыы ууллара ууруохпут. Ынах арыытын уулларабыт олох. Ынах грамма 100 грамм, бутелле эмиэ 100 грамм, куурусса эмиэ 100 грамм. Бараты сүүстүү. Арыыбыт уулунна. Бу лук кыраты кубигынан кырбыыбыт. Кыратык манны хааралатабыт. Тэллэйбитин эмиэ манна бараҕабыт. Барыта бииргэ хаараланар. Хаамай бүтэһигэр кууруссабытын барҕабыт. Тоҕо диэтэрин кууруссабыт буоллаана биһиэнэ бэлэм буспут. Маны кырбаамыахха дөһөп, сааһынан адьытыахха эмиэ өһөп. Кыратык бурдуктуубут. Бу бурдукка кыратык арыыта хуох буоларын курдук көрөбүт. Өссө наада буолла эмиэ кыратык эбэн биэрэбит. Билигин дьэ үүт кутабыт кыра-кыралаан. Хойуутун көрө-көрөбүт. Көрөрбүт курдук кыралаан үүт куттахпыт аайы жульеммут хойдон иһэр. Наһаа хойуу гыммаппыт, наһаа баҕас гыммаппыт. Оҕолоргун билигин өссө бутерброд батон үрдэ ууран бараммыт духовкаҕа угуохпут. Бэлэм буолла. Билигин мантыкайбытын батуоммутугар кутуохпут. Иппитии сып-сылаас, хойуу халамат хааһы курдук буолар. Үрдүнэн онтон бу сыырынан кутабыт. Сыыр бэлэм эрдэ тюркаламмыт. Билигин духовкаҕа куохпут 180 градуска 10 мүнүүтэҕэ. Онтойбут ипитии сып-сылаас бутерброд буолан тахсыаҕа. Бу курдук бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Үчүгэйин хатыран аһаа үчүгэй астаата киһи астардаттан итинник рубриканы көрө баран киһи аччыктыах Видеоттан көрөҥҥүн астыы дьыбытын инник. Аха, Ютубтан киһи көрөн хатыра уонна үөрэнэр. Саҥа күнү маннык эртэрэ эртэрэ диye. Эртэрэ эртэрэ көрөҕүн аха уонна ТикТокка, Инстаграмҥа эмиэ холобура араас блогердар таһаараллар дии. Мин ТикТокка хоохпун, онто Инстаграмҥа көрдөхпүнэ киһи хатыран аха ымсыырар ди маннык араас астар астаатахха киһи хатаабатаҕа хуох диэҥин киһи оттон үтүктэн эмиэ астаан көрөр. Киһи Ас эмиэ олох туспа искусство буллаа. Киһи киһиттэн үтүктэн үөрэнэр буллаа дибит да. Манна Оттон биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр Дорообо Георгий Белоусов биэриитин олус интэриэһиргээн көрдүбүт, Ил Дархан ийэтин кытта сэһэргэһиитин Тамара Сергеевнаҕа туйгун доруобуйаны баҕарабыт диэбиттэр. Ото быйыл бары билэрбит курдук 2022 сыл Хаха сиригэр ийэ сылынан биллэриллибитэ. Онон онтон ийэ баар буолан диэн Георгий Белоусов бу Хаха сирин биллэр дьонун ийэлэрин кытары биэриилэрэ оттон инникитин даҕаны көстүөхтэрэ. Биһиги биэриилэрбитин көтүппүт плахтына Ютубка көрүөххүтүн сөп күндү доҕоттор. Онтон билигин биһиги кып-кылгас тохтобул кэнтэн биэрибитин салгыы тыахпыт. Биһигини кытта саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүн диэн ыҥырабыт. Саҥа күн, саҥа күн кэтэһиилээх саҥа күммүт эмиэ үүннэ, бэнидиэлник саҕаланна. Оттон саҥа күҥҥэ бэнидиэлниктэн киһи дьэ бу нэдиэлэтин барытын бүүс бүтүннүү былаанныыр. Ол былааннаргыт барыта олоххо киирдинэр. Оттон эпииргэ эһигинниин бииргэ баарбыт ыытааччылар Джулус Иванов уонна Пелагея Буртахова көрсүн дохсун тыстыһынан. Сөп. Оттон биһиэхэ манна буоллаҕына, ол элбэх оттон илдьиттэр киирэллэр, Дьулуска оттон ыйытыылар киирэллэр эбити. Манна кэллэххэ анализ ыллылар дуу, Невскэй проспекка сырыттыҥ дуу, дьэ уопсайынан хайдаҕый диэн. Оттон сылдьан биллэн турар уонна уоппускаттан тахсарбытыгар биһиэхэ бу үлэбит ПЦР аналиһы ирдиир. Ону мин эмиэ бу бээтинсэҕэ туттарбытым уонна киирэргэ туттарбытым уонна билигин эмиэ туттардым. Ону аналиһым түмүгүн эмиэ салайааччыларбар биэрдэҕим. Сөп. Онтон былаана уонна да бартыгар ырыттым ырдьыктаах сирбэр сөп. Билигин былаана бу аан дойдуга диэм, Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, бөҕү, сыыһы аччатыы аан дойдуга дьолухан кыһалҕа буолан турар дии. Билигин былаана биһиги үгүстэр холобур халапааны туттубакка буола сатыыллар. Холобур маҕаһыыҥҥа баралларыгар бэйэлэрэ маннык сумкалаах иһин бараллар дии, эбэтэр рюкзактаах иһин дии курдук холобур маҕаһыынтан халапаан ылбат гына. Хэп, онуттан уонна холобур эти бу аты эргиэн кииннэригэр эмиэ туспа араарар туохтар турар буолбуттар дии бөх быраҕар сирдэр. Ол эмиэ олус диэн туһалаах диэн этиэххэ наада буолар. Экология тематын салгыы биһиги биирдэлээхпит Дайа Барашкова сырдатар. Бүттүүн Россия үрдүнэн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннэтэ пластиковай уонна кумааҕы стаканнартан кофе иһэр. Ону тэҥэ күннээҕи олохпутугар биирдэ туттуллар медицинскэй мааска, пластиковай пакеттар, бахила уонна да атын мал-сал олус элбэх. Маннык биирдэ туттуллар мал-сал биһиги олохпутугар, доруобуйабытыгар уонна тулалыыр эйгэбитигэр буортулаах дьайыылары оҥорорун өйдөөбөккө да хаалабыт. Онтон маннык быһыыны-майгыны тохтотор олус судургу эбээт. Саргылаана, эн уонна бу эн дьиэ кэргэниҥ биирдэ туттуллар маллары элбэхтэ туттуллар малларга уларыттыгыт. Дьэ, бу туһунан биһиэхэҕэ, биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Бастатан туран, биһи биирдэ тутуллар пластиковай пакеттары уларыппыппыт. Холобурун бу атыылаһан дуу, бэйэбит тигэн дуу маннык хах оҥостубуппут. Ол туһунан этиэхпин баҕардахпына, ханнык баҕар улахан маһаҕыыҥҥа эбэтэр кыра оҕуруот аһын атыылыыр киоскаларга дьоннорго хаһан да утарыласпаттар. Үөрүүнэн эйиэхэ барытын кутан биэриэхтэрэ, ууран биэриэхтэрэ. Аныгыскынан төһө элбэҕи билэн испиппитин аайы уларытан истэхпитэ холобура бахила биһиэхэ Дьокуускай куоракка эбэтэр Россияҕа ханна даҕаны кинини иккистээн туттубаттар. Бөххөрө барар ол иһин атыыласпыппыт. Ол кэнниттэн хамын интэриэһиргээбитим диэн утах иһэр трубочка эмиэ атыылаһыллыбыт. Хаҕын бэҕит да тиктиэххитин сөп, атыылаһыаххытын да сөп. Кини маннык сууйар щеткалаах буолар. Онтон ситэритэ кэпсээтэххинэ, билигин биһиэхэ пандемия кэмигэр дьоннор биирдэ тутуллар мааскалары нааратыылаһаллар. Ол ону биһи эмиэ билэн тураммыт бэйэбит мааска тиктибиппит. Всемирная организация здоровья ВОЗ этэринэн маннык маасканы эһи күҥҥэ биирдэ сууйан баран кэтэһэ сөп. Мин холобура кафеҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Кофе, чай ылан иһэрбин. Ол туһугар маннык стакан ылыммытым. Кини иһигэр хас утах батара барта сурулла сылдьар, ол иһин атыылааччылар эһиэхэ хаан да откасты охтара. Биирдэ тутуллар хахха Ону маны атыыласпат курдук эһи холобура неделяҕа биирдэ-иккитэ былааннанан туран маҕаһыыҥҥа сылдьыахтааххыт. Оннук бараргытыгар эһи бэйэҕитин кытта маннык уһуннук тутуллар контейнер дьаһарыттаххытына, холобур ыйааһыннанар аһылыгы манна куттуоххутун сөп. Мин ону мин дьиэ кэргэним курдуктарга биһи маннык контейнердардаахпыт. Дьиэбититтэн аһылык илдьэ барарга эбэтэр ыйааһынынан манна куттаран атыылаһарга. Биирдэ тутуллар улахан пластиковай пакеттарын уларгар биһи дьиэ кэргэммитигэр ийэбин кытта бииргэ маннык шоппердары тиктибиппит. Көрөргүтүн курдук холобур хубу хахпыт биһиэнэ хатыырдаах, иһигэр эмиэ кыра хармааннаах, хадах баҕарбыкытынан оҥоруоххутун сөп. Айылҕабытын харыстыыр туһугар бастыҥы хардылары бэйэбит оҥоруохайын. Маннык кыра уларыйыылары киллэрэр уустуга суох. Ол эрэн тулалыыр эйгэтигэр туһата үгүс. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Өлүөнэтээҕи уу салалтатын научнай-техническэй сүбэтэ сааскы халааҥҥа эрдэттэн бэлэмнэнии, үлэни-хамнаһы тэрийии тула мунньаҕы ыытта. Манна экология министиэрсибэтин тустаах департаменын үлэһиттэрэ, быыһыыр сулууспа уонна атын биэдэмистибэ исписэлиистэрэ кытыннылар. Көрсүһүүгэ Өлүөнэ, Алдан, Амма, Токко, Халыма өрүстэргэ хараардыы, мууһу эрбээһин үлэтин торумнаатылар уонна да атын боппуруоһу көрдүлэр. Саас ыытыллар мууһу чарааһын кыччатар үлэлэри көрөбүт. Ол курдук бу үлэлэр үбүлээһиннэрэ федеральный бюджеттан кэлэр. Быйылгы үбүлээһин где-то 37 миллион буолар. Билигин схемалары биһиги тэрилтэлэрбит защищайдыыллар диэххэ сөп. Онно ол кэнниттэн бу схемалары буллаҕына үлэҕэ киллэрэн бу конкурсный процедуралары ыытан бараннартан хаас бу икки ыйынан уже үлэ күүскэ барыахтаах диэн бэлэмнэнэһэн үлэтэ. 13 социальнай хабааннаах тутуу, ол иһигэр түөрт оскуола, үс уһуйаан, Уус Алдаҥҥа Эдьигээҥҥэ оскуола саат, оттон Сунтаарга бассейннаах улахан спортивнай комплекс. Бу барыта быйыл тыа сирин кэлим сайыннарыы федеральнай тосхолунан оҥоһуллуоҕа. Маны тэҥэ сорох сиргэ уулуссалар уоттарын-күөстэрин саҥардыахтара, гаас турбатын тардыахтара. Ону таһынан кадры бэлэмнээһин уонна тыа сирин үлэһиттэрин социальнай өттүнэн өйөбүл эмиэ киирдэ. Былааннаммыт үлэни толорууга Саха сиригэр федеральнай хааһынаттан 1 миллиард 300 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүлүннэ. Эбии республика хааһынатыттан 27 мөлүйүөн тыырылынна. Кадрдары билимнээһиҥҥэ оҕолор платный үөрэххэ үөрэнэр буоллахтарына ол возмещениета хаччы федеральный бюджет эмиэ көрүлүннэ диэххэ наада. Даже оҕолор производственнай практикаҕа улуустарга, нэһилиэктэргэ тиийэн үлэлиир буоллар практикаларын барар буоллахтарына онтон кытта биһиги возмещениетын көрөбүт. Ону итиннэ болҕомтону ууруохха наада дии саныыбын. Онон уларыйыылартан нэһилиэнньэ интэриэһиргиирэ буолуо бу социальные выплаты диэн тыа сиригэр олорор дьоҥҥо специалистэргэ уларыйыылар кыратык киирдилэр. Ол курдук оройуоннар туруорсаллара элбэх этэ бу ветеринар үлэһиттэрбит туохха даҕаны ханнык да программаҕа киирбэттэр диэн. Ити дьэ быйылгыттан эмиэ үлэҕэ киирдэ диэххэ наада. Онон биһиги билигин балаһыанньаларбытын постановление правительства уже уларытан эрэбит. Бэрдьигэстээххэ тир комплексын үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бу күннэргэ бары күүһү биэһин миэстэлээх интернат тутуутугар уураллар. Уота, уута, ититиитэ киирэн билигин кырааскалыыллар, тупсарар үлэни ыыталлар. Интернат үс этээстээх, балтараа тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх. Бастакы этээһигэр хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах хостор, остолобуой уонна онно сыһыарыллыбыт сыахтар үлэлиэхтэрэ. Оттон иккис, үһүс этээстэргэ олорор хостору, дьарыктанар, үөрэнэр кылаастары тэрийиэхтэрэ. Онуттан бу март ыйга биһи ити үлэлэри бүтэриэхтээхпит. Бу ыйдаҕын аҕай онуттан объект үлэҕэ киириэхтээх. Оттон технологическай оборудованиелар кэлэ тураллар уонна билиҥҥи туругунан ити тиирбит туоҕа именно стрелковай оборудованиета быһаас кэлиэхтээх. Билигин мин спорт линиятынан биһиэхэ ити договор конкурстара ыытылла тураллар на поставку оборудований. Ону ити основном ити бээтин мебель чааһа туох чааһа билигин кэлэ турар, таҥылла турар. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Бары чөй доруобай буолуннар, дьоллоох буолуннар, үөрэ катаһырыттыннар, баҕа санаалары туолан истин. Барыгытыгар доруобуйаны, элбэх хаччыны, ситиһиини. Бары доруобай буоллуннар, тыыннаах буоллуннар. Бары дьоллоох буоллуннар, доруобай буоллуннар. Түмсүүлээх буолуоххайын диэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар доруобуйаны, дьолу уонна ыраас тапталы. Эйэни бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Чөл доруобай туруктаах ырыттыннар, хаһан даҕаны хомойботуннар, барыта кэнники шей буолуоҕа. Доруобай буолуна главное, ыалдьыбатыннар. Меры безопасности тутуһарытыннар, тонну этэҥҥэ здоровье главное. Уонна самое главное для человека это здоровье. Остальное купим. Оннук. Шыбаатык этте чахчы дии. Доруобуйа бар буллаҕына киһи бартын туга тылаһар буллаа диэбэт да. Атын Киһи доруобуйа доруобай сидер буоллаҕына үлэлиир, хамныыр, тугу барытын кыайар, тутар кыахтаах буолар. Оннук. Оттон үчүгэй настроениелаах үөрэ көтө уһуктар даҕаны Биллэн турар, уонна үлэҕэр кэллэххинэ эн эмиэ бу биир идэлээхтэргэр үрдээх үчүгэй мичээрдээҥҥит дорообо уонна бу күнүн ситиһиилээх буоллун диэн баҕарыахтааххыт. Сөп, уонна мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьыахтааххыт диэн этиэххэ наада буолар. Оннук. Үтүө хасарданан дьолуспут күн курдук хандааран ханньанан кэлбитинэн гея олунньу ыйга кэлиэ диэбитин курдук өйдөөбүтүм олунньу буолбут дуу диэх курдук ханаан ыллым диэн эппиттэр ото мин бэйэбиттэн ыйыппыппар эппитэ олунньу иккис күнүгэр таххабын диэбитэ. Плюс-минус диэбитим диэ. Онтуката арый эрдэ таххара эбиткин да арый хойута таханаабыт. Ото билигин былааны бу чахчы биһи холой биэрибитигэр биле маннык киһи били күлэ-үөрэ сылдьыахтаахпыт да мэлдьи дии. Киһи күллэҕинэ үөрдэҕинэ били маннык этэллэринэн киһи олоҕун уһатар дииллэр диэн. Ол туһунан биһиги оттон бэт сотору кэминэн биһиги олус интэриэһинэй сюжеты көрүөхпүт. Ол эрэннэр оттон илдьиттэргэ эмиэ кыратык болҕойон ылыахха дии. Саҥа күн дорооб. Саҥа күн дорообо. Диэбиттэр. Күндү кэргэммин Иннокентий төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин, мин эйигин таптыыбын диэбит. Доруобуйаны баҕарабын, сыллыыбын кэргэниҥ Аннушка. Наһаа үчүгэйдик таһыстардартан тапталга билинии баарам. Сөп диэбиттэр, бу ыйытыыларгар хоруйдаабыккар эйиэхэ махтаммыттар. Аха, убаастабыллаах убайбытын эҕэрдэлиибит диэн манна суруйаллар Савина Владимир Николаевиһы күн сирин көрбүт күндү күнүнэн үрдүк үөрүү санаабытын хатана турдун диэн баҕа санааларын тириэрдэллэр онно манан наһаа элбэх хаартыска ыыппыттар. Оннук. Онон күндү доҕоттор, биһиги билигин салгыы айаннаан иһэбит. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги ыытыахтын сөп. Биһи мааҕын ыйтан ааспыппыт дии. Отпускаҕытын эһиги ханнык ыйга өскөтүн таллараллара буоллар, ылыа этигитий диэн. Үгүстэр ото күһүн диэбиттэр, сайын дииллэр эмиэ бааллар olan саас игин диэбэттэр эбит. Тоҕо эбитэ буоллар? Эн булаҕын Дьулус кэлээт даҕаны эппитэ, Мин Анскыга опускабын эмиэ тохсунньуга ылар эбиппин, наһаа үчүгэй эбит диэбитэ эһэ. Кыһынын haa билибин кыһын устун маны хайдар маны ойуур устун били хаамар сиимэр. Питерге баран кэлбиккин оннук эмиэ эһиил барыахха наада быһылаах диэбиккин быһылаах. Ато холобура өскөтүнэн кыһыны наһаа тулуйбат булахына кырды кылаас дойдуга баран кэлиэх наада булар ол эрэн ыарыы турдар бириэмэтигэр механахпар ордук туттунара ордук буолуо. Туттунара ордук аха холобура тас дойдуга барартан диэбит курдук сөп. Уонна биллэн турар анализтар эмиэ орун-оннугар кэмигэр туттарыахха наада диэн этиэххэ наада буолар. Кэлэр бу бириэмэҕэ биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн төрөөбүт дойдуну сайыннарыыга оҕолорго күрэс туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Уонна оттон бириэмэ баар буоллаҕына бу күлүүгэ аналлаах сюжет эмиэ көстүөҕэ. Онон ыйытыыларгытын эмиэ биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыаххытын сөп. Кып-кылгас тохтобул кэнниттэн халгыахпыт. Үтүө сырдынан күнү көрөөччүлэрбит күлэ-үөрэ саҕалаан, бу күнү оччоҕуна эһиэхэ ситиһиилээх буолууга нэдиэлэҕит уонна биллэн турар бу күҥҥүт. Оннук олохпут билэ хадара бара түттэн ыарахан бааты киһиллэрди маннык ыары элбээбит, инник ыары элбээбит, хэрэнэ хаджын диэн иһитааны киһи биле киһи анаатынан олорор дииллэрди. Аха киһи биле ыадьын да барыах курдук буолар. Онто холобур Дьулус эн мин ыарыйдым туохха эрэ көмөлөс сир буолаххына мин эйиэхэ маннык уу биэрэбин һэ. Уу кутабын бу эмтээх уу диэн бата эн истэххинэ ол курдук ханаа диэн күүстээх. Холобур иһэн бараҥын эн хатыр үтүөрбүт курдук хананыаххын эмиэ һэ. Аха ити курдук внушение диэн этэллэр дии. Киһи бэйэтигэр маннык билэ настройкаланар диэн этиэххэ наада буолар. Аха. Онотон билиҥҥи стресстээх ыарыы дьаҥ-дьаһах элбээн турар кэмигэр киһи кыратык да мичээрдиирэ чахчы үөрэрэ күндү буолла. Бэл кэлиҥҥи кэмҥэ аан дойдуга күлүү-салыы терапията диэн киэҥник тарҕанна. Ол туһунан Виктория Попова сюжетыттан билиэххэ. Күлүү киһи олоҕун уһатара кимиэхэ да кистэлэҥ буолбатах. Киһи күллэҕинэ үөрүү гормона, эндорфин үөскүүр. Бу гормон стреһи аччатар, киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр. Ону тэҥэ тыҥа сүрэх үлэтигэр үчүгэйдик дьайар, өй үлэтин сайыннарар. Ону таһынан киһи сатаан утуйбат буолуутугар, уоскуйарыгар көмөлөһөр. Күлүү диэн да. Күлүү. Күлүү диэн үөрүү, күлүү диэн КВН иннин курдук онно камеди. Оттон күлүү диэн дьол булла дии. Күлүү уоя күлэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Оттон бу күлүү киһи үйэтин уһатар дииллэр дии. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэбин аа. Күлүү диэн күллээхтин күлэрим. Дьоллоох кэмнэр буолар. Смех, радость, бэйэм часто да. Күлэбин по обстоятельствам буолла дии. Шутка инэрэ буоллаа күлэҕин. Шутка буоллаҕына, настроение үчүгэй буоллаҕына күлэҕин. Антон бу туох диэн этэллэр дии, күлүү киһи үйэтин уһатар диэн. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэм бу. Төһөннөн положительный эмоция бар да очоннон олоҕун уһуур буолар. Тоҕуонус сылларга Мадан Катария Индия бырааһа тыҥа үлэлэтэр йогатыгар олоҕуран смехотерапия кулуубун айбыт. Смехотерапияҕа киһи тыҥатын толору үлэлэтэр эрчиллиилэри оҥороллор, салгын таһаарарга улахан болҕомто уураллар эбит. Киһи өй-санаа, духуобунай уонна ис туругун уоскутар сыаллаах. Тыҥаны сөптөөхтүк туһаныы иммунитет мөлтүүр кэмигэр көмөлөһөр. Саха сиригэр смехотерапия сайда илик, ол эрэн Европа дойдуларыгар, Кытайга, Кореяҕа олус элбэх үөрүү кулууптара бааллар. Доруобай киһи күҥҥэ баара-суоҕа биэстэ, особенно хахаһыгар биэстэ алтата эрэ күлэр үстүү түөртүү күндэ. Чаһаамай уһаабыта 10 секунда буолуо. Аҕан таһаардахха биир эрэ мүнүүтэ күлүөн сөп. Онтон сорох дьоннор хаатырдаҕына күлбэттэр диэ. Тоҕо инник буолуой? Тоҕо диэттэр үчүгэй баҕайы оҕо эрдэхпититтэн өс хоһоонун өйдөөн хаалбыппыт. Смех без причины признак дурачины диэн. Атын өс хоһооҥҥун көһөрөн биэрэҕин. Смех без причины инструмент медицины диэн. Именно эн өйдүөхтээххин бэйэҥ күллэххинэ бээҕэр үчүгэй буолар именно атын дьоҥҥо үчүгэй буолбатын курдук бэйэҥ оҥотоҕун күлэҥҥин дьарыктаныахтааххын. Бу смехотерапиябыт буоллаҕына өссө постковиднай состояниеҕа наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэр эн диафрагмаҕын тыҥаларгын хамсатаҥҥын застой буолбатын курдук үчүгэй вентиляция оҥороҕун. Олоххутун уһатар туһугар элбэхтэ күлүн, үөрүн, чэгиэн буолун. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Чахчы даҕаны күлүн, үөрүн уонна күлэ-үөрэ сылдьын диэн этиэххэ наада Оттон буолар. маннык дьону ылан көрдөххүнэ, үөрэ-көтө сылдьар киһи, өрүү мичээрдиир, күлэр киһи дьоллоох киһи диэн этэллэр. Аха, онно Ис-иһиттэн хадара аһаҕас, сырдык киһи. Күлэр, үөрэр дьон аҕыйаҕа. Биллэн турар, онно холобура били күлүүлээх иһин видео таһаарбыттарыгар били где смеяться таһаарбыттар. Хорохтор була күлбүт, үөрбүт смайлик бөҕө таллар инде курдук. Мин күлэбин. Ардыгар били холобура бу биһи биэриибитигэр иһин күллэхпитинэ наһаа болҕомтолоох көрөөччүлэрбит туохтан күлбүтүй, тоҕо күлбүтүй инде мөҕөөрү гыналлар. Онон тэҥҥэ күлсүөххүтүн сөп оччоҕуна биллэн турар олоххутун кыратык уһатар буллаххыт. Инструмент туох диэтиҥий? Терапия аһабытна сарсардаайы диye курдук. Оннук эбитчи. Кыраттан күлэ-үөрэ сылдьыахха наада буолар, оннуттан барытыгар чэпчэкитик сыһыаннастахха биллэн турар олохпут эмиэ лаппа чэпчиир. Оннук, күлэ-үөрэ сылдьыаххайыҥ. Билигин салгыы биһиги скайпынан ыалдьыппытын кытары кэпсэтиэхпит, төрөөбүт дойдуну сайыннарыыга оҕолорго күрэс туһунан. Хас биирдии киһи олорор сирэ-уота сайдыылаах, тупсаҕай буолуон баҕарар. Онон онтон бу биллэн турар дойдуга таптал киһиэхэ оҕо эрдэхтэн иитиллэрэ ордук. Онон төрөөбүт түөлбэни сайыннарыы тула салгыы кэпсэтэбит. Ол курдук оҕолорго күрэс туһунан биһиэхэ сырдатар Юные Якутян республикатааҕы ресурснай киин методиһа Татьяна Тырылгина биһиэхэ быһа эпииргэ баар. Татьяна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардаанан Саха сирэ Россия кэскилэ төрөөбүт дойдум сайдыытыгар мин көҕүлээһиним диэн конкурс тэрээһинэ Ил Дархан ыйааҕынан проект «Мы будущее России» чэртэтинэн тэрилиннэ. Ол проект 2019 сылтан саҕаламмыта. Биһиги иннибитигэр республика баһылыга Айсен Николаев туруорсар глобальнай сыалларын, проегын олоххо киллэрии буолар. Ол курдук Российскай Федерация гражданинын иитиитэ тус бэйэтин, дьиэ кэргэн, общество уонна дойду интэриэһигэр гармоничнай уонна социальнай эппиэтинэстээх личность иитэн таһаарар сыаллаах. Оттон бүгүн буоллаҕына үөрэнээччилэргэ аналлаах Инстаграм социальнай ситимҥэ видеоролик куонкуруһугар кыттарга ыҥырабыт. Тэрээһин 11-тэриттэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолор төрөөбүт дойдуларын үөрэтиилэригэр интириэһи тардар чинчийэр сыаллаах ыытыллар. Куонкуруһу булдаана Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ фондата уонна Юные Якутяне республиканский ресурсный центрын кытта тэрийэн ыытабыт. Конкурс үс хайысхалаах буолар. Соҕотохтуу да, хамаанданнан да кыттыахха сөп. Онтон судургутук эттэххэ, конкурс олус боростуой ирдэбиллээх, куттаммакка көхтөөхтүк кыттан кыттарга ыҥырабыт. Бастакыннан 7 февральга диэри видеоролик устан личный инстаграм страницаҕа публикациялыыргыт уонна ис хоһоонун суруйаргыт ирдэнэр. Онно конкурс хэштегин обязательно суруйуоххутун наада. Мы будущее России Якутия диэн. Видеоролик үс мүнүүтэҕэ диэри буолуохтаах. Видеоҕа кыттааччы сэлиэнньэ, куорат, оройуон эбэтэр республика сайдыытыгар көҕүлээһин эбэтэр санаатын кэпсиир ирдэнэр. Көннөрү кэпсээн буолуон сөп, эбэтэр монтажтаан, музыка, айуу, хаартыска, мультипликация туһанан бэйэҕит фантазияҕытынан, идеягытын, главное, тиэрдиэххитин наада биһиэхэ. Онтон ол дьүүллүүр сүбэ киирбит үлэлэртэн 21 саамай бастыҥ үлэлэри талар. Онтон саамай интириэһинэйэ саҕаланар. 11 февральга диэри куоластааһын буолар. Бука бары биһиги, эһиги телезрителлэр Инстаграм страницаҕа куоластаан, үс хайысханнан сэттэлии кыайыылаах таһаарабыт. Тыый, олус Кыайыылаахтар уонна түмүктүүр түмүһэххэ киирбиттэр сыаналаах бириистэргэ тиксэллэр. Приистара электроннай уонна бытовой техника подарочнай сертификата буолар. Бастакы миэстэлээхтэргэ түөртүү тыһыынча, онтон үстүү, икки аҥаардыы уонна номинацияҕа кыайбыттарга эмиэ приз көрүллэр. Так конкурс условиятын фонд будущих поколений сайтыгар көрүөххүтүн сөп. Өссө Татьяна условиятын чопчулуоххара ролик хас мүнүүтэлээх буолуохтааҕый? Бииртэн үс мүнүүтэҕэ диэри. Үс мүнүүтэттэн улааппат. Очо коллективынан эмиэ кыттыахтарын сөп буллаадьа оҕолор? Коллективынан кыттыахтарын сөп, онно отдельно дьүүллэнэр. Судьялар первые, вторые, третье места личное первенство диэби курдук, уонна хамаандаларга эмиэ туспа. Хамаандалар үстэн биэс киһиэхэ диэри буолуон сөп. Хас чыһылаҕа диэри ыытыахтаахтары билигин оттон хаҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр 8 февральга диэри. Ол аата бу олунньу сэттис күнүгэр диэри кинилэр устан ыытыахтарын наада эбит. Бириистэрэ олус үчүгэйдэр, онон күнү доҕотторотон бу күрэххэ көхтөөхтүк кыттыыны ылыҥ диэн бука барыгытыгар этэбит. Онтон Татьяна, эн бэйэн тус санааҕар бу маннык күрэх оҕоҕо тугу биэрэрий? Сайдыыны, конечно, оттон кырдьыгынан эттэххэ, биһиэхэ олус интириэһинэй оҕо ханнык көҕүлээһиннээҕий, ханнык идеялары биэриэн сөбүй диэн. Түмүгэр баҕар олус үчүгэй тэрээһиннэр тахсыахтарын сөп. Холобур эттэххэ, «Смотри, это Россия» диэн всероссийский конкурс иккис сылын буолла. Ол эмиэ оҕо көҕүлээһининэн, Ил Дархан өйөбүлүнэн күүстээхтик ааста. Онон бары кыттабыт, барыгытын ыҥырабыт. Онтон эн холобура баһаалыста этэҕин бу холобура оҕолор төһө көхтөөхтүк кытталларый биитэр холобура кыттыбат иһин түгэннэрэ баар буоллаҕына хайдаҕый заявка төһө киирэрий холобура урукку иһин тэҥнээтэххэ. Отон билигин информационная технология баар буолан заявка киирэрэ элбиир элбээтэ кыттыылаахтар сыл аайы элбээн иһэллэр. Конечно, улахан оруолу руководителлэр оонньууллар манна. Төһөлөөх оҕону киллэрэн, ыҥыран, ну, информирование, естественно. Махтанабыт эйиэхэ ити курдук отто төрөөбүт дойдуну сайыннарыыга оҕолорго күрэс туһунан биһиги кэпсэттибит. Юные Якутяне республикатааҕы ресурсный киин методиһа Татьяна Тырылгина биһиэхэ быһа эпииргэ тахсан бартын сиһилии чопчу кэпсээтэ. Махтанабыт. Дьэ то бу кэнниттэн элбэх оҕо арааската дьэ бу күрэххэ кыттар буолуохтаах. Отон оҕону инникигэ ирдиир курдук, оннуттан бу устан баран киһи иһин биир хадары туохха эрэ кэтэһэр эрэйэр курдук дии. Биллэн турар, Бэлэхтэрдээх, бириистэрдээх эбит, онон дьэ. Кытаатыҥ, олунньу сэттис күнүгэр диэри кыттыыны ылыҥ. Ата били сэрэ туһугар бол диэн кыттабын диэн буолбакка, холбора бу кыттарга аҥардас били түбүгэ бэйэтэ этэргэ ылын интириэһинэй баҕайы Онно бэйэтэ үлэ түмүгүн хачый булааччы. Оннук хасса хуох ханна баар кыттан иһиэххэ наада. Олох биирдэ бэриллэр. Онон күннүк көрөөччүлэрбит туора туран хаалымаан диэн эһигини ыҥырабыт. Сиһилии оттон ити эппиттэрин курдук анал сайтка кирэҥҥит эһиги информацияны билсиҥ. Дьэ ити курдук бэнидиэнньиктэн биһиги бу нэдиэлэттэн сэттэ чаастан эпииргэ тахсар буоллубут. Сарсын эмиэ сэттэ чааска эһигинниин бииргэ буола кэлиэхпит. Онутон саҥа нэдиэлэ саҕаланна. Саҥа нэдиэлэни ити курдугутун хаши сюжет көрдүбүтчи. Күлэ-үөрэ, хадыры ис испититтэн сырдаан, үөрэн-көтөн саҕалыахха. Оннук мэлдьи үөрэ-көтө сылдьан аныгыс эфиргэ көрсүөххэ дылы диэбит ол атыгар хассын уонна дьоллоох буолун! Хассын көрсүөхпүт!